Kan caan a tling pah cang caah kan caan hram kan vun thawk hna la. Tuzan lei caan ah hi bantukin amah thangṭhat khawh dingin caan ṭha caan sunglawi a kan pektu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭha si ko seh. Tuzan lei caan ah kan caan ai thlengmi pakhat hmanh um la lo. Mah le caan cio te ah chuah khawh dingin Bawi Khrih min ka van in sawm hna. Thawngṭha chim dih hnu ah khan voikhat te ka van dir te lai timi kha van chim ka duh. I Bible cathiang ka van rel lai. Luka ngan 2 a hme 10. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, Nan thin phang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak mi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam usih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dawtu ka Pa hmasa bik ah na min thangṭhat um ko seh. Ka Pathian, hi Khrihfabu vialte zong ka Pa zarkhat chung kan tlonlennak ah le kan umkalnak ah nangmah nih lam na kan hruai na kan umpi i ka Pa tu chun caan zong ah nangmah thangṭhat ding ah ka Pa sunglawi tukmi caan ṭha na kan hmanter caah ka Pa kan i lawm i na min kan i thangṭhat ko. Eka kan i pumnak zong ah hi ka Pa Thiang Thlarau ka Pa nangmah tu kan i sawm i ka Pa kan karlak ah Thiang Thlarau nangmah tu cawlcang ko. Ka Pa kan caan hman ah vialte hi na kut chungah kan i pek dih. Kan can kan pum kan zeizong vialte na kut thiang chungah ṭhan bu khamtu Bawipa Jesuh Khrist min pakhat lawng bochan i thla ka cam Pa Pathian. Amen. Hallelujah, caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Nan tho ṭha hna maw? Okay, kan tho ṭha a si ahcun kan zapite in van dir hna usih law Bawipa nih a kan zaangfah a si ahcun Christmas zong atu zarhkhat te lawng aa duh cang. Cucaah cun na pawngkam na ṭhumi kha theih lo ahcun Christmas ni zong ah khin na hmu kho lo menmi hna an si. Minung kan nunnak cu ahohmanh nih amah kan khan kho hrimhrim lo. Cucaah cun na pawngkam a ṭhumi kha Bawipa nih thluachuahnak in pe seh law Christmas ni zongah lunglawm tein kan i tong ṭhan lai tiah khan an kut van tlai ta hna usih. Amen. Bawipa sunparnak caah si ko seh. Hika zawn ah tu cu hlasa khomi paoh kha ka pawngkam nih ka aw a ka theih sual la ti lo tein khan vanmi hla an sa. Kannih cu vanmi hna in kan sunglawi deuh. Cucaah cun vanmi hna in a thang deuh in hlasak ding in kan sawm hna kan zapi tein. Vanmi hna hla an sa, Pathian Fapa Jesuh caah vancungmi vialte nih Messiah cu hla in an ṭha. Vancung um kan Pathian a kan dawt ca Fapa kan pek, mi sual a kan dawt. chuak cang. Amen. Kan zap ding kan ṭhu hna lai. Hmasa bik ah caan ṭha sunglawi a kan petu Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Pray and worship a kan hruaitu mino nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim hmaisa ta kan duh. December thla hi kan don ning ai dang cio lengmang hna. A hlei in atu bantuk caan ah hin kan hnu deuh zongah hika hin chanduh pa nih thawng kan thanh cang bantuk khan Jesuh Khrih hi a lai te ah chia ko hna usih. Kan ngaihchiat buin phanmi zong kan um lai. Lawmhnak he phanmi zong lunglengmi zong kan um lai nain Pathian sinah lawmhnak tu tampi chim ko hna usih law lunglawmhnak he hmangṭi hna usih ti zong kha hmasa te ah van chim ta kan duh. A si ahcun khual in siseh, lai in siseh a kan pumhpimi nan um ahcun nan umnak hmun in rak dir dingah Bawipa min in kan in sawm hna. Kan um rua lo. Si ahcun hika hin Reverend Thawng Lian Pathian nih lam a hruai i thlakhat tluk khual a tlawnnak in dam tein kan sin rak kir van kan dir piak ta seh law. Siseh kan si pei beng ta hna sih. Welcome back. Si kan lawm. Kanmah Asian lei ram cu ram tampi va pal pah i Pathian nih damnak he lam a hruai i kan sin te dam tein rak phanh caan ṭah kan lawm tuk ti kha van chim ta kan duh. A dang kan kal hlan ah kan senior te chung atu hi tlangrai nih phanh ve hna i an rak i pum kho lo. Annih ca zong thla cam rih hna usih. A hlei in amah kha tlangrai le a dangdang zawt kha hrial deuh a haumi si caah khan thla cam piak hna usih ti zong kha van chim hmaisa ta kan duh. Cun a dang i kan kal hlan ah hi CEBC par tu zarh i a chuakmi hi a biapi ngaingaimi a chung tete an i tel i zaangfahnak tein nan chuah nan luh nan chuah pah rak lak cio te u. A hlei in hika hmun ah hin Assistant Secretary nih a kan ṭial piakmi kan fale kum tlingka pawl motor mongh driver license kong he pehpar in a biapitnak a ṭialmi hrim kha rak rel cio ding zong in kan van in theihter ta rih hna. Cun a dang i kan kal hlan ah hika kan pi le kan pu, kan nu le kan pa simi CBC USA kan GS i a nu le pa nih khan hmaizarh ni ruk ni zan kha lengkhawmh a kan sawm. Kan inn ah lengkhawmh ah van chuak u law vai ah kan dangh hna la ti si. Chuak kho paoh chuak te ding in kan Kha kong he pehtlai in Vice Chairman zong nih herh le group mail ah thawng a kan thanh ṭhan te lai ti kha van kal ta van chim hmaisa ta kan duh. Nihin kan i pumkhawmhnak tlamtlinnak hnga caan a kan hmanpiaktu nan dihlak cungah siseh, Sunday school lei, siasiamah hna, AV lei, security lei, song lei zeizong vialte to a kan tawlreltu nan dihlak cungah kan i lawm. Worship committee nan cung zong kan i lawm ti kha van chim kan duh. Kan hmuh khawh lomi zarhkhat chungah a phunphun volunteer in Khrihfabu ca ai pemi nan dihlak cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Nihin pulpit pangpar dawh a kan hlutu hi kan senior pastor te an i ṭhitumnak kum 35 tlin. Zong damnak he lamhruai ko hna seh ti kha kan thlacamnak a si. Lunglawmhnak le ngaihchiatnak kan tong ṭhan. Hika in kan chungtel a simi Pu Sung Bik Run Ceu pa i a pa Pu Thang Luai kum 86 nih Vomkua mual a kan liam tak tiah thawng kan theih. A tantakmi chungkhar nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna. Kan pastor hna le OFCM deacon nih an inn te ah thlacamnak he va len a si ti zong kha van theihter ṭhan kan duh. Thawngthanhnak lei ah kan kal rih lai. Christmas le kum thar kan fale khi te lei child care kha ngakchia no tete neimi child care kha khar a si lai ti kha kan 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 ong lai lo ti te kha van chim ta kan duh. Nan fale kha hika hin an dihlak tein van pumhpi ding an si te ko lai. Cucun CBC par kha cu kan thenh cang i Christmas ni ah Sunday school um lai lo. Kum thar ni zong ah Sunday school um lai lo ti zong kha va thawng van thanh chap kan duh. Nikhat ni si Sunday school um lo ni si ti kha van thanh ta kan duh. Hika hmun ah kan fale kha khat tein van pumhpi te ding si lai ti zong kha van chim chap kan duh fawn. Cun hi a biapi ngaingaimi auditor lei thawng thanh si i ministry kan si ah board committee kan si ah kan dihlak nih thilri kanmah tein kan cawkmi an si ah Khrihfabu nih herhmi cawkpiakmi a si ah kha bantuk thilri kan neihmi vialte kha list cazin ṭha tein rak kan tuahpiak u law tu thla dih hlan ah auditor hna sinah ca van kan kua te u report van pe te u ti si zaangfahnak tein update kan duh caah khate kha nan kan tuahpiaknak lai kan in nawl hna. Cun auditor hna nih group mail ah dawh tein zeitindah zeitindah cazin nan tuah la ti kha cu a kan thanh ṭhan te lai ti zong kha van chim chap kan duh. Cun thonghnih 20 chungah cheuhra cheukhat siseh mission ca le a dangdang i nan pekmi cazin vialte kha thonghnih 23 chung pekmi paohpaoh kha January thla chungah hmaikum ah print piak si lai ti zong kha van nolh chap ta kan duh. Thingsai ralzaam hna caah tuanpi khan bawmh a kan halmi si i biakinn kan sak piak khawh hna. Pathian thawng in a si. A fate si ko. Minung khi a khat fangfang te khi an si. India phaisa in dollar cun vei hrawnghrang lawng kan dih rua ka ti zali nga te sinain annih caah cun ṭhahnem taktak mi a vai chuah i Pathian nih petu harsa thawhlawm a thawhtu nan dihlak cungah thluachuahnak in pe ko hna seh ti zong kha van chim chap kan duh. Cucun kan nu le hna nih atu lio kan ram kong he pehpar a biapi tuk ti an ruah caah Victoria Bay atu ahcun Chinlung Myo ti si i dollar 13,000 dih in motor an hnulei van ummi khi si special bak India truck ah cu ṭha bik si Tata truck an ti i pick up 4x4 cak tak mi a kan hlut piak i nizan ti ni te kha Victoria Bay a phan cang ti ka thawngthanh kan duh hna. Kan nu le cungah a zapei van biang ta hna si aw si kan lawm. Fangṭhuam fangṭhuam tete an kholhmi nikhat ni hlawh tete an kholhmi kha sawsawh si lo dong aw a lam kip ah sizung ah siseh hmun kip van thanh chep ta kan duhmi si. Cun 2023 chung kan rianṭuannak paohpaoh kha kan dihlak tein report pek ding si ṭhan cang i January ni 20 2024 khi general meeting nei ding kan si. Makhi tikah khin cauk tein chuah ṭhan hau. Cucaah cun January ni ruk hlan ah hin OS sinah kan dihlak tein mah le rianṭuannak cio kha rak kua ding ah Bawipa min in kan in sawm ṭhan hna. Cun December ni 24 hmaizarh ra lai ding hmaizarh hi bupi thawhlawm ni ti kha si i 2023 chungah kan pek rih lomi paohpaoh ah pek ding hi zat hrawng ca tang rua ti kan ruahmi vialte zong khi ni ah khin pek cio i zuam te hna usih law khi khi thla dih zarh i pekmi khi cu hmaikum caah khan relh a si cang lai caah khan thawhlawm pi kha hmaizarh a donghnak si lai ti te zong kha thawng theih chep kan in duh hna. Cun parking kong kha hika hin theihter ṭhan kan i duh hna. Security nih voi tampi thawng kan thenhmi si. Staff le pastor parking ah siseh, handicap le visitor parking ah siseh, zaangfahnak tein rak kan phak piak sawh hlah u ti kha kan in nawl ṭhan ko hna. Zeicahtiah midam lo hna an rak rat tikah a caan caan ah phaknak an nei tawn lo i tlai deuh hna an rak phanh tikah khan a dam komi nih kha bantuk hmun hna kan rat phak kha a caan caan ah cun lung zong a nuam lo ngaimi thil a si tawn i zaangfahnak tein kha bantuk hmun tete kha kan hrial piak hram ko u ti kha Bawipa min in kan in sawm ṭhan hna. Ca a kan tar piakmi lam tete zong kha si khawh chungin zulh khawh kha i zuam rih ko hna usih ti zong kha van nolh chep kan duh. Christmas kong, Christmas caan hmannak kong pawl kan van ceih kan van thenh lai i Christmas lai zan khi thla ni 24 zan khi tin caan kan hmang lai. Hika hmun ah caan kan hmang lai i pasarih in kan thok lai. Sathluak, coffee, lakphak ti bantuk, chang ti bantuk kha hika hmun ah NZB nih a kan timhlamh piak lai i deacon nih serving a herhmi vialte ṭuanvo an lak te lai. I pumh caan cu pasarih in pakua si lai i eidin caan kha pakua in pahra tiang si lai i sunglawi taktak khan caan kan hmang ṭi hna lai ti kha thawng van thanh ta kan duh. Christmas ni nikhat ni ni cia te lai i Christmas ni khin nazi pakhat in pumh sala 12 in si lai lo i palh lo ding. A ruang cu Christmas ni zing tel ah cun chungkhar zong rawl van ei ṭi ta u law ti kha ruah a si. Kan caan hi a lak lawh tawn caah kha bantuk te an ruah an ruah caah tu bantukin thawng kan thanhnak si. Pakhat in pathum karlak hi pumh caan a si te lai i hika hmun ah a si lai. Rawl ei caan kha pathum in panga karlak si lai i sanpiu cucun changreu phunphun ti si. Sanpiu kha kan nu le nih a kan timhpiak lai i changreu phunphun kha OS le kan vice chairman nih an kan cahpiak lai. Coffee le lakphak pawl kha OFCM nih ṭuanvo an lak lai i mino nih ṭhutden cabuai tuah le zeizong vialte kha ṭuanvo lak sala century lei paohpaoh kha high school ministry nih tawlrel si te lai ti zong kha van chim chap ta kan duh. Cucun zaangfahnak tein hlasa kha cunglei rak kai ko u law mi hi 24 kan calendar kha si ṭhan i khate zong kha siavan nih thawng kan thanh te ko lai bu ah van na zoh cia te u law a zarh khatnak paohpaoh mino nih choir sak si ṭhan lai i a zarh hnihnak deacon men ministry si cang lai i a zarh thumnak kan nu lan si lai, a zarh linak paoh music si lai i a zarh nganak paoh cu pakhat le pakhat i chawn lengmang si lai ti zong kha van chim chap kan duh. Kan lakmi um ahcun kan pastor te nih van thanh ṭhan lai. Kan lawm. David khua ah nihin a hrin David miphun simi mi kha Khrih a simi Pathian ngakchia a hrin nihin puan in an hlawm hnu ah an chiah cawkuang chungah an thim nannih atu amah kawl u nan ton lai ngakchia sem vancung mi nih a chim tikah vancung mi run an lang mi cheu mi cer an si ngai ta Pathian kha an thangṭhat. Vancung a ummi Pathian kha a thangṭhat bik ko seh. Vawlei ah daihnak tlung ko seh, mi caah vel ṭum seh. Vancung a ummi Pathian kha bik ko seh. Vawlei ah daihnak tlung ko seh, mi caah vel ṭum seh. Tuni kan Baibal rel dingmi cu lamkaltu a ngan pariat, a hme 26 in 33 tiang a si la. Kan rel dih in hohmanh ṭhu lo tein Bawipa thlacamnak kan peh te hna lai. Kan hmuh cun kan zapi rel hna u sih. Bawipa vancungmi pakhat nih Filip cu a thawh i, I tim law thlanglei ah vung kal law Jerusalem in Gaza ah a kalmi lam khan vung kal tuah, a ti. Cu lam cu an hmang ti lo. Cucaah Filip cu aa tim i a kal. Cu lioah cun Ethiopia mi tilditmi pakhat an khua lei i a tlungmi a rak um. Cu pa cu bawi upa pakhat a si i Kandiat ti zongah ti a simi Ethiopia siangpahrang nu tangka bawi kha a si. Amah cu Pathian biak awkah khan Jerusalem khua ah a va kal i a rangleng in a tlunlei a si. Rangleng aa cit ahcun Isaiah cauk kha a rel. Thiang Thlarau nih Filip cu a thawh i, Va kal law khi rangleng khi va naih tuah, tiah a ti. Filip cu a va tli i a relmi cu Isaiah cauk chung bia a si kha a theih i, Na relmi cu a sullam na hngal maw? tiah a hal. Cu bawi nih cun a thawh i, Aho tal nih a sullam chim lo cun zeitindah ka hngalh khawh hnga? tiah a ti. Cun Filip kha rangleng chungah hin, Hung kai law ka sinah ṭhu tuah, tiah a sawm. A rak rel lengmangmi caang cu hihi a si: Amah cu thah awkah hruaimi tuu bantuk a si. Amah cu a hmul an meh tikah a awn au lomi tuufa bantuk a si. Bia kaa khat hmanh chim lo tein a um ko. Ningzahnak kha a in, chanhtu ahohmanh a ngei lo. Hi vawleicung a nunnak cu a dongh cang caah a tefa hna kong kha ahohmanh nih an chim kho lai lo. Vancung khua a ummi kan. na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh. Lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Cathiang ka van rel ta lai. Malakhi a ngan pathum a hme a hme pahra binak in khan ka van rel lai. Ka hniksak tuah ngat u, van innka cu kaan honpiak hna le honpiak hna lo. Thluachuah van luhnak cu kaan thlet hnawh hna le thlet hnawh hna lo. Zoh tuah ngat u, tiah ralkap bu Bawipa nih a ti. Thla kan cam lai. Thihnak a tei, nunnak lam ah a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Ka Pa, na cungah kan i lawm tuk hringhran. Ka Pa, damman kan liam lo ti a theimi vialte nih tuchun ah na sinah lawmthawh an rak put cang. Lawmthawh a pumi vialte Jesuh na min thluachuah ka pek hna. Ka Pa, vawleicung khuazakip ah va kal u law ka thawngṭha va chim u tiah na kan ti i cu na thawngṭha chimnak ah kanmah pumpak in kan kal kho lo ti a thei i ka Pa, ramthar rianṭuannak ah phaisa thotu vialte Jesuh na min thluachuah ka pek hna. Hartongmi hna caah tiin ka Pa, ka damnak na kan pek i kannih hi thaithawh zan riah buai lo tein tiin a ṭhu a dirmi hna nih hartongmi ca kut a samhtu hna vialte an innchungkhar ah hnangam daihnak thluachuah vanluh in ka onnak tlung ko seh. Ka pa cu lawng si loin cheuhra cheukhat cu ka ta a si na ti i cu nangmah na ta a simi a theimi vialte hna nih atu tik cu le caan hi naziṭem ah cheuhra cheukhat an rak put cang. Ka pa na ta si ti a theimi hna vialte a rak putu hna an innchungkhar ah hin lei thluachuah van thluachuah tlung ko seh, an cungah kan i lawm. Ka pa cu lawng si loin hi lawm thawh siseh cheuhra cheukhat hi phaisa a tawlreltu dikon kan pa le vialte zong Jesuh na min thluachuah ka pek hna. Hi phaisa an tong an tham tikah ka Pathian nung ruahnak ṭha lungput ṭha a tong thammi an si i ei hmuarnak thinlung an neihnak hnga lo an thinlung hi ka pa tikah ka pa ruahnak ṭha lungput ṭha he a tong thammi kan pa le a canter ko hna tiah an ca hrang a thla ka cam. An retheihnak vialte ka pa nangmah an i cinken ko tiah an ca hrang a thla ka cam. Ka pa cu lawng si loin hi phaisa a tawlreltu umkalnak kip ah a tawng thamtu dihlak an thinlung ah ka pa nangmah rianṭuannak ah biatak thlak in deuh in a tawng thammi an sinak hnga le ruahnak ṭha lungput ṭha in hi paisa hi an tonghnak hnga Jesuh na min thluachuah ka pek hna i an innchungkhar cio nangmah nih hnangam daihnak tlungter ko hna law Bawipa nang lamhruai ko hna tiah an ca hrang thla kan cam. Atu tik cu le caan hi nazaṭemnak ah kan thlacamnak aw cu a thiang bikmi rimhmui raithawinak ah kan cohlan piak ko tiah lunglawmhnak he Jesuh na min thla ka cam ka Pathian. Amen. A chuak cang timi thangṭhatnak la thiang salai. Thlan khur chungin leimi hna chan awkah Van Bawifa Jesuh Khrih a chuak cang. Luatnak darkhing tum thawng cu a thang cang. Mi vialte ca lawmnak nih sunglawi bik a si. Khukbil in bia cio tuah u, remnak bawi sual ngaithiam khotu bawi. Nihin kan sinah a chuak cang. Na lungthin na ruahnak le na nunnak dihlak in thangṭhat u. Lam le biatak nunnak a si. Tlantlak lo lei misual ah kan tlantu fapa ngei chun pek tiang in a kan dawtu bawi. Na dawtnak hmur ka in chim cawk si lo. Hallelujah Bawipa na min thangṭhat ko seh. Khukbil in bia cio tuah u, remnak bawi sual ngaithiam khotu bawi. Nihin kan sinah a chuak cang. Na lungthin na ruahnak le na nun Thangṭhat u, lam le biatak nunnak a si. Cungchin van bawifa deirel arfi ceu kan thinlung chungah le kan chum tual rawn ah khin na ceunak cu ni bang tlang ter hram law lei harnak lakah daihnak in lam kan hruai ko. Khukbil in bia cio tuah u, remnak bawi sual ngaithiam khotu bawi. Nihin kan sinah a chuak cang. Na lungthin na ruahnak le na nunnak dihlak in thangṭhat u. Lam le biatak nunnak a si. Bawipa lawnglawng nih sunparnak co ko seh. Tampi lunglamnak kan nei. Thawngthanhtu zong nih an van thanh cang ko nain tlawmpal pakhat van chap ning duhmi cu pangpar kan hlu tu hi thanh ciami lawng kha si loin Pi Khen Khen nih a fapa Joseph kum sarih tlinnak ca Pathian sin lunglawmhnak rai thawimi si. Pangpar te kan hlutu vialte nan cungah kan i lawm. Dawh taktak na kan ṭamhpiak lengmang tu hna nan cung zongah kan i lawm. Chaw le van lamkip i aa telmi vialte nan cungah kan i lawm. Thluachuah kan hammi vialte Bawipa nih kan theihpiak seh law Pathian tu nih thluachuahnak kan pe cio hna seh ti kha chim ta ka duhmi si. Sile kan cawnnak kan van peh lai i kan hnu i kan cawnmi cu coaching leadership ti kha si nan van i chingchiah lai tiah ka zumh. Bawlung chuihnak in tahchunhnak ka langhter. Khakha nipi nih a team pawl a zoh a khenh ning hna le a ṭhithruai ning le a cawlcanghpi ning hna leadership style kha kan lakmi si. A pahnihnak cu visionary leadership ti si. Ka hi hna nih biapi tein kalpi mi cu timhmi kawl tung ṭha te ngeih lo a si ahcun i hruai khawh si lo ti kha si tawinak chim ahcun. Cucaah Paul nih timhmi kawl tung ṭha tein ka nei a ping a pang ka thongh sual nakhnga lo fek tein ka pum kha ka hreng i ka hrem i hi vawlei cung i hmuh khawh dingmi pangpar ca hmanh ah cuticun a uai khomi ca hmanh kan ti a si ahcun zungzal a hmun dingmi ca timhmi ngei tein ka nei kan kal a ti bantuk in cun Moses nih a ti ṭhanmi cu ka mi hna hi zeidah an si kan ti si ahcun vision an neih lo caan tlau ti kha Moses nih a kan chimhmi kha si. Cucaah cun vision ngei tein hruai kalpi timi kong kha kan hon langhtermi kha si. Tuchun i kan zoh dingmi cu tuchun i kan zoh dingmi cu hi si lai, servant leadership ti si lai. Servant timi cu sal tinak kha si. Sal sinak, sal tinak kha si ko. Sal sinak Nan theih lengmang mi hika lei ka phi zo law traditional leadership ti si. Traditional leadership timi ahcun punghman i hlan lio i pipu hna in silo hi vawlei nih ṭhithruainak ahcun ṭhithruainak ah a lu bik khi board director pawl an si. Fawinak ka chim si ahcun board director pawl, director a lutlai bik, a lu bik pawl an si i a tangah CEO kan timi khi um. Cu tangah cun executive pawl an um. Cu tangah cun manager an um. Cu tangah cun employee timi rianṭuantu an um. Chim duhmi cu a lu bik khi board director pawl khi a lu bik an si. Cu tangah CEO um i a tangah cun rianṭuantu committee dangdang executive EC ti pawl hna kan um i cu tangah cun khuakhang laireltu manager pawl an um i a loh tama kha a tang bik ah a ummi pawl kha khate ning i i hruainak kha si. Mah cu cu tahchunhnak ah hika zawn te tlawmpal te hi ralkap in la si law bo thum a um. Bo thum pa nih tuah a duhmi um hnga. Bo hnih pa a fial colh. Bo hnih pa nih bo khat pa a fial chin. Bo khat nih sen thum a fial, sen thum nih sen hnih a fial, sen hnih nih sen khat, sen khat nih sen lo pawl. Thideng in bo thum pa nih ai timhmi a tlamtlin khawhnak hnga ding caah a kuttang pawl kha a hrem hna, a sik hna, a hro hna, hechet na maw ti a ṭuanter hna i biatak te thideng rian a ṭuanmi cu khika i a ummi a lohtama pawl kha an si ti kha a langhtermi si. Company zong ah cu bantuk ṭhiamṭhiam cu CEO pawl um, manager pawl um, line leader pawl ti pawl um le donghnak ah thideng i rianṭuanmi kha employee pawl rianṭuantu pawl kha hechet maw ṭuanter i hrem ka ti lai cu hruaimi kha bantuk top down a cung in a tanglei hruaimi kha khi traditional leadership style nih cun a kalpimi a si. Sihmanhsehlaw servant leadership timi sal sinak in ṭhithruainak servant leadership timi cu zeidah si kan ti si ahcun a cung bik ah khin employee in rianṭuantu an um. Mipi an um. Cu tangah cun manager pawl tu an si. Cu tangah cun hika EC pawl khan si, CEO si, cun a tangcem khi board director timi pawl an um. Phundang ka chim si ahcun board director pawl tu hi a lang lomi an si. CEO pawl hi a lang lomi an si. Executive pawl tu nih khin mipi khi an rianh hna te. Cucaah cun sir hika i servant leadership ah zeidah si kan ti si ahcun mipi a rianmi, mipi ca a ṭuanmi an si ti kha langhter. Tu le pentu le nawl ngeitu si loin hruaitu tu hi mipi ca a nun ai phah i mipi ca a temtuarmi, mipi ca ai pumpemi, mipi caah a re a theimi, langṭung loin a chung a hechet maw rian a ṭuanmi pawl kha servant leadership a kal ning cu si ti kha langhter ka duh. Kan hnu kan chim ciami hna nan van fiannak ding ah servant leadership cu hi a si. Ka rak chim cang, peachtree leadership timi Donny Smith nih a kan cawnpiakmi pahnih um ka ti cang. Pakhatnak bik cu pyramid leadership style si kan ti kha. Tunai bantuk ṭhiamṭhiam a si. CEO takon a kal kal i a donghnak cemah worker timi rianṭuantu kha an um. Self service mah hi hruainak kan timi cu mah le mah caah a ṭuanmi, mipi caah si loin mah caah a ṭuanmi, mah caah kawl a hawlmi, mah hihi si pyramid leadership tiah an kawh. Sihmanhsehlaw peachtree leadership timi cu methei kung si kan ti cang kha. Methei kung cu zoh law khika i vawlei si, vawlei tangah khan zeidah um kan ti si ahcun vawlei tangah atu kan timi board director te hna, CEO te hna, hruaitu. Cucaah mi nih hmuh khawhmi cu methei kung le a thei a si nain a chung i hram thukpi a rak thlami cu rianṭuantu hna le hruaitu hna an si a ti. Phundang ka chim si ahcun rianṭuantu le hruaitu vialte cu vawlei tangah resort a phunphun non vitamin tirawl an kawl i cuticun hi thingkungpi a tlai khawh nakhnga, a hnah a um khawh nakhnga, a kung a ṭhan khawh nakhnga dingah rian an ṭuan a ti. Mah hi ṭhithruainak hi peachtree leadership tiah an kawh. Phundang ka chim si ahcun nihin i kan zohmi servant leadership kan timi sal sinak hruainak kan timi cu hihi a si ti kha hi a kan cawnpiakmi a si. Pahnihnak ah ka chim ṭhanmi cu lead like a shepherd in the church timi Larry Osborne nih a kan cawnpiakmi kong kha kan chimh cang hna. A min cu nin chinchiah la ti ka zum lo. Asinain a hmanthlak tal cu nin chinchiah lai tiah ka zumh. Servant leadership timi a sullam cu zei dah si ti si ahcun kan Bible i kan zoh si ahcun tukhal ṭhithruainak khi a si ee a ti. Tukhal ṭhithruainak ahcun tukhaltu nih hin atu kha a ti. An tlau tikah a va kawl hna. 99 kha a chiah ta hna i pakhat te kha a umnak a tlaunak ah a va kawl, a va chanh. Cun tirawl ṭha umnak ah a hruai hna. Ti a pek hna, ramhring lakah a hruai hna. An himnak hnga ding caah a zohkhenh hna. Phun zakip in a hruai hna. Salm 23 ah nan hmuh dih khah. Cun tuu a tlau tikah khin ti tuu kha a cawi i a liang cungah aa khinh i ti a tuhawi sin i a kalpi e ti. Sihmanhsehlaw mah cucu servant leadership cu a si. Sihmanhsehlaw cu lio ahcun cowboy hi cowboy pa negative leadership ti zongah ka hei an hei kawh i cowboy hruai ning. Cowboy nih cun rang cowboy kan ti tikah kan nih cu rang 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 zuatu rang zohtu hi cowboy kan ti hna le a biafang i cian caw cawcong ti si hnga cu ti le kai langter duhmi cowboy kan hei ti ko i cowboy tu nih zeidah a si kan ti si ahcun Rang kha a cit in ai cit a ti. Rang kha a cit in ai cit i rang kha a hro i a tok i fung ai lak i hri ai lak i a den i a duhnak ah a tlikter i ai tinhmi a tlamtlin khawh nakhnga rang kha ai cuan i thil a phurhter i a hrem i hechet na maw tiah a hro a cer i cu a duhnak tlamtlinternak ah a kalter ti kha rang hruainak i kan zoh sian kan hmuh khawh mi si. Cu lio ah tukhaltu nih cun tu tu nih tukhal ai cit. Anih cu amah tu nih rang ai cit khakha ai dannak a si. Cucaah servant leadership ahcun lead like a shepherd timi tuk in hruaitu nih a kalpimi kha a si ti kha van chim duhmi cu si. Kan Bible caan tlawmpal te van si zoh ta si. Khrihfabu kan si ah Pathian minung hna nih cun Khrihfa mi hna kan si ah a bik in Khrihfabu ministry kan i hruainak ah servant leadership hi Bible zong nih a kan cawnpiak ngaingaimi ṭhithruainak a si ti kha langhter ka duh. Jesuh Khrih kan zoh hmanh lai. Jesuh Khrih nih hin Johan 13 hme pakhat 17 kan zoh tikah Jesuh Khrih nih a zultu hna an ke a ṭawlpiak hna ti kan hmuh. Peter nih keimah nih kan ṭawlpiak ve lai ti a duh lo. Keimah tu nih kan ṭawlpiak hna lai ti hruaitu nih a hnawmmi mipi a zultu hna pawl an ke kha Jesuh nih a ṭawlpiak hna. Matthai ngan pakul ngan pakul hme 28 ah mi fapa hmanh ngaingai tak ti ti nanmah nih rian ṭuan piakmi si awkah ka ra lo i keimah tu nih nan rian ṭuantu dingah not to be served but to serve keimah tu nih nan rian ṭuantu dingah pei ka rat cu tiah ti. Cucaah hruaitu hi ṭuantu dingah fial le kawl auh kan si ti kha chim ka duh. Cucaah Khrihfabu hruaitu vialte hi uktu dingah, pentu dingah, tunai bantuk top down leadership ka timi kha bantuk ca dingah kawhmi kan si lo i midang riantu dingah, midang kut hnawm, midang caah, midang mi ke a ṭawltu dingah, maw mi ke a ṭawltu dingah, mi caah nunnak ai pe dingah midang nih thei an tlai khawh nakhnga ding caah kanmah tu midang a bawmtu ding caah kawhmi kan si i fialmi kan si. Uktu pentu nawl ngeitu caah kawhmi kan si lo. Jesuh nih nangmah le keimah kan kawh zong hi Khrihfabu va uktu dingah va pentu dingah nawl va ngei duh ruah ahohmanh kan fial lo. Mipi nih Pathian sunpar ngannak khamhnak zungzal nunnak chungah an hmuh khawh nakhnga ding caah nangmah hi mi ke ṭawltu dingah, mi retheitu dingah, tirawl a kawlpiaktu dingah, midang tinhmi dirhmun an phak khawh nakhnga ding caah rianṭuantu dingah kawhmi kan si ti kha servant leadership nih a kan cawnpiak bak mi si. Cun pahnihnak ah zeidah si kan ti si ahcun Samaria mipa kong kan hmuh khi Samaria mipa kong. Samaria mipa kha van zoh u law zeidah si kan ti si ahcun mizaw an tuk an vulh mipa kha a lak i ti si a pek i a thlop a tlaih i a donghnak ah ri a buk ah a chiah ta ti. Ka kir tikah zeiti kha a dih heumi vialte kan liam piak hna lai ti. Samaria mi ṭha pa nih hin zeitik hmanh ah hi mipa nih hin a ka bawmh khawh ve te la, a ka cham ṭhan te la, ka retheih man hi a ka theihpiak ve te lai ti ruahchannak he a ṭuan lo. Samaria mipa nih rian a ṭuanmi cu hi an hremmi an tuk an denmi pa he va ṭha seh, va nung seh, va dam seh, nung dam ve seh ti ruahchannak he tu in rian a ṭuanmi si. Khrihfabu i servant leadership ah rian kan ṭuan tikah kum thongkhat na ṭuan zongah, kum zakhat na ṭuan zongah, kum zeizat hmanh rian na ṭuan hmanh ah nai ruahchanmi a um awk a si lo ti kha servant leadership le kan cawnpiak. Nai ruahchanmi tu cu nangmah hmuhnak si loin na ṭuanpiakmi hna nih Pathian sunpar lianngannak an hmuh i an dam i an ṭhawn i an ṭhan ding tu kha nai ruahchan awk a si. Nangmah lei kap i van hmuh ve dingmi benefit miaknak caah na ṭuan awk a si lo ti kha servant leadership nih a chimmi si. Pathumnak ah Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi hika pathumnak zawn ah kan hmuh khawhmi cu Mark 10:42 45 a timi cu ahohmanh mingan si a duh ahcun zeiti kha mi tangah ai dor lai, sal a si hmasa lai a ti. Cucaah cun Jesuh Khrih hrimhrim zong kha cu nunnak ah cun a hong i a tel i cucaah kannih vialte zong milian nganmi si ti i timh kha si loin mi zeidah si ti si ahcun minauta si i timhtu lungputtu kha Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a si. Paul nih a chimmi Filipi ngan pahnih nan rel lengmang mi kha si. Pathian sinak kha ngei ko nain hramhram aa cuh lo. Cu vialte tu cu a kaltak. Sal sinak tu kha ai lak. Vawlei ah a ra. Minung sinak ai hrawm. Vailam cungah thihnak a ing ti pawl vialte Jesuh Khrih tisa i a rak langhnak vialte kha Paul nih a kan cawnpiak i a hon chim duhmi cu zeidah si kan ti cun Jesuh Khrih nih zeitluk in dah lianngannak sunparnak vialte kaltak tu in sal sinak tu kha ai lak i sal sinak in mipi vialte zungzal kan hmuh khawhnak a kan retnak hmanthlakpi kha Paul zong nih kan i ṭhithruainak a kan cawnpiakmi a si. Tunai Salm 23 i ka chimmi kha Salm 23 i ka chimmi kha hi shepherd ka timi tukhaltu kong kha si. Cucaah servant leadership kan timi cu sal sinak in hruainak kan timi cu tukhal hmanthlak kha a si i cowboy hmanthlak kha a si lo ti kha a kan cawnpiakmi a si ti kha langhter ta ka duh. Cucaah tukhaltu dirhmun kan dir tikah biapi tukmi biangaitu ṭha kan si ding biapi tuk. Cu dih hnu ahcun hika zawn ah hin ka uar ngaimi cu zei si kan Mirang nih ve an nei sympathy, empathy, compassion ti an nei. Sympathy timi cu ah ngaihchiatnak na tong le kan ngaihchiat pi ve. Ah thi le lonak nan tong. Ah lai le cu bantuk nan tong le nan ngaihchiatnak kan theih pi timi kha sympathy si. Sihmanhsehlaw empathy tiang ahcun zeidah si ti si ahcun ah cu bantuk lai lei cu bantuk harnak vanchiatnak nan ton cu na ngaihchiatnak kan hrawmpi na ngaihchiatnak kan tuarpi ve kan hrawmpi ve ti khi empathy si an ti. Compassion timi ahcun na ngaih a chiat tuk caah na re theih tukah zeidah na retheihnak he kei nih kan chawn khawhmi um ve hnga maw ti kha si an ti. Kha sympathy level cun na ngaihchiatnak ngaihchiatnak thawng nan theih le kan ngaih kan chiatpi hna ti tiang si. Cun pahnihnak empathy level cun na ngaihchiatnak kan hrawmpi tinak tiang kha si. A pathumnak compassion level ahcun zeidah si kan ti na ngaihchiatnak na thilri te zeital kan chawn khawhmi um lai maw ti kha si. Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi hi sympathy tiang si lo empathy and compassion tiang a kalmi si an ti. Cucaah hruaitu nih khate kha a biapi tukmi a si ti kha donghnak bik ah hihi van chim ning law autocratic leadership style tiah an ti silole dictatorship tiah an ti. Dictatorship leadership style le autocratic leadership style timi hi aa khat pah ai dangmi pakhat nih tete um. Cute cu van langhter ka duh. Pakhatnak ah hi a si. Autocratic leadership timi cu zeidah si kan ti si ahcun hruaitu nih biakhiah dih si. Ko nolh lai hruaitu nih hin mipi nan ruahnak a herh tuk lem lo. Mipi nan duhnak zong a herh lem lo. Mipi nan aw a ngai lem lo. Hruaitu nih hin a biapi bik i a chiahmi cu mipi ruahnak tampi khomhsawt le mipi nih zeitindah an ruah ti kha biapi a chia lo. Dictatorship pawl le autocratic nih cun an chiahmi tu cu anmah nih an timhmi an ruahmi kha a tlamtlinnak hnga ding caah khan biangkhiah an kalpi ti. Cun a pahnihnak cu zeidah si kan ti si ahcun mipi vialte kha an biakhiahmi kha a tlamtlin khawhnak khan anmah tuahter si. Mipi vialte kha nan an duhmi tlamtlinh khawhnak kha nanmah kha tuahter si i cu tuahternak ahcun power an hman, nawlneihnak an hman. Positional leadership ka timi an title an position kha an hman, an nawlngeihnak an hman, kha vialte kha an hman ti. Cun control, fully control an tuah hna ee ti. Cuticun an hruai ti. Cucu autocratic le dictatorship pawl i hruainak hi ka Reverend Rammong nih hin cun founder pawl founder leadership kan ti lai ma cu hrawng hrang kha founder pawl Kawlram i kal ning kha si ti. Le mah hihi a chiat thlu ve lem lo ee. A chiat thlu lo nak um. Chiatnak cu nan zah tuk cang reng Kawlram kan i hruai ning vialte mi Aung Hlaing kan hruai ning nan hmuh dih cang la chiatnak cu nan theih tuk cang Kim Jong Un te pawl kan hruai ning kan nan theih tuk cang ka chim ti duh lai lo. A chiatnak cu tor cheng. A ṭhatnak um ve. A ṭhatnak te hi chim ka duh. A ṭhatnak cu rianrang tein biakhiah khawh lengmang si. Biakhiah duh tikah he pakhat nu pakhat i pa tleng mang chat khong silin i sin GN ti pawl va kal kham lo. Her cana phui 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 tiah bia an khiah colh. Cu khawh cun direction tinmi kawl tung ka fiang te an ngei cu kawl ting a tlamtlin khawhnak hnga ding caah a fiangmi direction kha an ngei ti. Cucaah i duk dak lo tein vung veng vung veng vung veng tiah an kalpi khawh tawn ee ti. Cu dih hnu ahcun i ṭhithruainak si ah thil pakhat kha an tuahmi quality a ṭhat khawhnak hnga a zi a tuai ka ti lai ma quality a ṭhat khawhnak hnga ding caah zeidah si kan ti si ahcun fakping control tuahmi si caah khan tlam a tling ṭheo tawn ti. Phundang ka chim si ahcun hi pawl nih cun result kha biapi an chiah. People nak nakin result job oriented ti an kawhmi khi si. Rian maw thil pakhat khat maw khakha result kha biapi tu an chiah. Minung nakin khakha result tu kha biapi ah chiahmi pawl an si. Sihmanhsehlaw long term caah Khrihfabu damnak caah mipi damnak ca taktak ahcun hi bantuk dictatorship te hna autocratic leadership te hna he a ṭha lem lomi a si ee. Sinain zeimaw zawn i tlawmpal copy van lak awk cu um theu tawn. Sihmanhsehlaw tu tuni pek kan duhmi hna cu servanthood leadership timi sin-um sal sinak ṭhithruainak hi biblical ning si Bible ning si Jesuh Khrih zong nih a hman a uak lai lo te hlah u Jesuh Khrih nih dawh a hmanmi si hi Jesuh Khrih a hmanmi pa a uak lomi um lo Jesuh Khrih nih a hmanmi si caah vawlei dongh hlan tiang a uak zungzal dingmi ṭhithruainak a si ti kha van chim ta ka duhmi si tampi lunglawmhnak ka ngei. Sile kan zapi tein thla kan cam hna lai i hleice tein tu tlangrai zong tam ngai tikah zawm in tam ngai cu zong thla van cam te hna usih law cun kan Khrihfabu ah hlei in tu kum hi cancer a zawmi kan tam ngai ti kha kan chim lengmang i khata zong ah khan an min cu kan kan chim lai lo caah khan nanmah tu nih nan theihmi cio zong kha tuni ah Bawipa sinah rak chan ve hna u ti kha van cah ta kan duh hna. Keimah tu nih thang ka cam ko lai. Kan zapi tein thla cam hna usih. Kan i thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa, nangmah hnangamnak cu kan nih kan pe tuah. Amen. A sang bik van ah khin vanmi hna nih a thiang, a thiang, a thiang tiah an thangṭhat i cungnung bik ah ṭhumi kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Sunpar ngannak vialte ka Pa nangmah ta si ko seh. Nihin chun Fapa Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan ni sunglawi ah na mithiang hi vialte hna zong Bawipa na hmaika hmunkhat te ah na bia nih a kan cahta bantukin pakhat le pakhat pumhkhawmh lengmang le ton lengmang kha ngol hlah u tiah na kan timi kha nihin chun ah Bawipa na fale vialte hna rai lawi na kan pek caah Bawipa kan i lawm tuk na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa nihin chun na hmaika thla kan cam lai tikah hin ka Pa na hmaika kan chim kan rel kan tuah kan ruah sualmi kan sual kan palhnak vialte hong kan ngaithiam tiah zaangfah kan in nawl i kan theih buin kan tuahmi sual palhnak siseh kan theih lo buin Bawipa kan tuah sualmi sual palhnak siseh Bawipa na hmaika hong kan ngaithiam tiah zaangfah kan in nawl. Fapa Jesuh Khrih thisen in Bawipa kan sualnak na kan ngaihthiam cang ti zong Bawipa na kan theihter caah na cungah lawmhnak bia kan chim. Hmasa bik ah ka Pa na sinah kan i lawm. Bawipa hi Khrihfabu minung 3400 leng tiang hmunkhat ah Bawipa nangmah na kan pumh i Bawipa nihin ni tiang zong Bawipa a karlak tiah Bawipa ngaihchiatnak pakhat pahnih tong hmanh usih. Bawipa nihin ni tiang Bawipa nangmah nih thihnak darkhing na kan tlaihpiakmi cungah le Bawipa minung kan tam rup in panin tiang a dammi le a ṭhawngmi le rianṭuan khomi minung zong tampi Bawipa hi Khrihfabu ah na kan chiah rih caah Bawipa na min thiang kan thangṭhat na cung kan i lawm tuk. Cu lawng si lo Bawipa hi Khrihfabu ah Bawipa nangmah an thei i an ṭihzah i Bawipa nangmah caah nifatin te zumhtlak te a nungmi zong minung tampi na kan pek rih caah na cung kan i lawm tuk na min thiang kan in thangṭhat. Cu lawng si lo Bawipa, hika Bawipa nangmah nih nangmah an ṭihzahmi hruaitu ṭha hna tampi zong Bawipa nangmah nih na kan chiahpiak na kan pek ca zong na sinah lawmhnak bia kan chim i pastor te hna zong Bawipa nangmah nih tampi thaw na kan chuahpiak ca lawmhnak bia kan chim. A hlei in Reverend Thong Lian zong Bawipa a khualtlawn lam litnak chungin lam na hruai i nihin zong Bawipa kan sin tiah dam lawm te na phakter ca lawmhnak bia kan chim ṭhan. Bawipa kan Khrihfabu na sinah lawmhnak bia chim ding hi tampi kan nei. Taksa thlarau thluachuah tling tein Fapa Jesuh Khrih ah na kan pek cang cu zong lawmhnak bia kan chim. Cu lawng si lo Bawipa nihin chun ah hlei in hika zawn ah an lunglawmhnak a langhtermi hna kan senior pastor le a chungkhar zong Bawipa kum 30 le kum nga tiang chungkhar an dinhnak lam na hruaimi hna cungah lawmhnak bia kan chim ṭhan. Nangmah nih Bawipa hi hna nupa zong Bawipa anmah le a fale ca lawng ah si lo, an unau chungkhat rualchan ca lawng ah si lo, hi Khrihfabu ca lawng ah si lo, kan miphun ca hrimhrim ah Bawipa thlaw na kan chuahpiak mi hna chungkhar an si caah na sin lawmhnak bia kan chim i hi nu hmai le zong Bawipa hi hna chungkhar lam hruai rih hna law kan miphun ca tiang Bawipa na sunparnak ca hmang rih ko hna tiah mi kan miphun i zohchun awk tlak Bawipa nupi pasal ah nangmah nih sersiam rih hna law hmaikum atu tik zong dam le lawm tein na sinah lunglawmhnak bia kan chim khawh ṭhan nak lai nangmah nih kan zaangfah ko tiah an cah thla kan cam. Cu lawng sala Bawipa ka zawn ah Ramlian Ceu siseh, Joseph Cung Ṭha siseh, kum sarih veve Bawipa tlinnak, Bawipa tlin khawhnak nundamnak na pek mi hna cung lawmhnak bia kan chim i hika Bawipa an nu le an pa le hna nih na sinah Bawipa lawmhnak bia an chimmi hi nangmah nih Bawipa raithawinak bantukin cohlan piak hna law hi kan fapa le hna pahnih Bawipa hmaikum atu tik zong lunglawm tein an phak khawh ṭhan nak lai na sinah zaangfah kan in nawl i an pahnih tein Bawipa an taksa a ṭhan bantukin an lungthin ruahnak zong amah le an kum ning tein a ṭhang lianmi le Bawipa an hmet lio tein nangmah dawtnak a thei i na sunparnak caah khuaruahhar hman awk tlak fapa le zong an sinak lai ka pa an cah thla kan campiak hna. Cu lawng silo Bawipa lunglawmhnak kan chim rualrual in tu zong ah Bawipa kan Khrihfabu chungin Pu Sung Bik Bawipa ka run ceu pa i a pa zong nih Bawipa hi vawleicung nunnak in a liam takmi cungah Bawipa na sinah thla kan campiak. An ngaihchiat an lennak Bawipa a hlei in December thla hawi hna cu Bawipa kannih miphun hna Bawipa lunglen caan Bawipa kan hman lio caan hna a si tikah a hlei in tutan bantuk ah a pa nih a liam tak tikah hin a ngaihchiat a lennak cungah Bawipa nangmah sin a rami hnangam daihnak Bawipa kan halpiak i Thiang Thlarau thianghlim Bawipa nangmah in hnem hram ko hna, amah le chungkhar ti zong an cah thla kan campiak hna. Bawipa kan i lawm tuk. Cu lawng si lo hi Khrihfabu cah Bawipa nangmah nih telefa tampi thlawn a kan chuahmi hna an caah thla kan campiak hna. Hi kan fale te hna hika ram in ṭhan tikah Bawipa an mit nih a hmuhmi, an hna nih a theihmi, Bawipa sianginn an cawnmi, Bawipa an pawngkam i hi nulepa le u le nau hna nih kan theihpi lomi hna thil vialte hi Bawipa an caah Bawipa lam lam ṭhalo ah Bawipa a pialpitu an si sual nak hnga lo nangmah nih Bawipa na thiang thlarau thianghlim kilveng ko hna ti an cah thla kan campiak hna. Bawipa hi kan fale te hna hi Bawipa nangmah duh ning tein a ṭhang lianmi an si i hi vawlei cungah Bawipa an chuah hnawh chan a hlei in hi ram ṭha chung Bawipa an chuah hnawh chan Bawipa nangmah sunparnak cah hman awk tlak pasal ṭha nusal ṭha ah an i chuah dihnak lai zong Bawipa an cah thla kan campiak hna i Bawipa cuticun an si an kainak ah khin Bawipa zum lotu hna sinah Bawipa zohchunh awk tlak lila tuah Bawipa nangmah nih na hmanmi hna fanu fapa si ter hram ko hna tiah an cah thla kan campiak hna. Cu lawng si lo Bawipa kan mino hna college kaimi hna vialte ca zongah thla kan cam i an test zong Bawipa tlamtling tein an phit khawhmi cungah lawmhnak bia kan chimpi hna. Hi kan mino hna zong Bawipa an no lio caan an ṭhawnnak le an i dawhnak le Bawipa an caan neihmi vialte hi na pennak ca hman zia a thiammi an si pinah Bawipa an siangkai ṭi hawi sinah siseh, Bawipa an siasiamah te sinah siseh, Bawipa nangmah nih hmanrua fanu fapa an si Khrih caah tehte ṭha zong Bawipa an si cio nak lai an cah thla kan campiak hna. Nu le pa Bawipa rianṭuanmi vialte hna an cah thla kan campiak hna. Bawipa an rianṭuannak ah hin voi tampi Bawipa harsatnak an tonmi um ko lai. Bawipa holh an thiam lo ruangah maw Bawipa thil dang tampi ruangah Bawipa an hruaitu te hna sinin Bawipa an boss te hna sin Bawipa harnak tampi an ton caan um lai, an ngaihchiatnak tampi um caan um ko lai. Khi tik zong Bawipa nangmah tu hnem hram ṭhan hna law a hlei in an cung i Bawipa ṭuanvo ngeitu hna zong Bawipa hi nu le pa hna cungah dawtnak lungthin zong an neih khawh nak lai zong an cah thla kan campiak hna i anmah nu le pa vialte hrimhrim hna zong Bawipa an rianṭuannak zong ah zohchunh awk tlak an sinak hnga ding caah le miphun dang ca seh Bawipa hruaitu hna zong nih Bawipa thangṭhatmi nu le pa fanu fapa zong an si cio nak lai an cah thla kan campiak hna i Kolose ngan 3:23 na kan cah bantukin zeizong vialte kan ṭuan kan tuahmi hi minung ca men ah kan tuah kan ṭuanmi si loin Khrih caah kan ṭuan ti lungput tein Bawipa an tuah an ṭuan i an rianṭuannak company ca zong Bawipa thluachuah a phortu si hna seh law hi fanu fapa hna Bawipa an umnak thawngin an pawngkam hna zong nih Khrih sunparnak an hmuhnak lai nu le pa hna zong Bawipa nangmah hmang ko hna ti an cah thla kan cam i an ngaihchiatnak Bawipa a kan nek deuh ko rua ti an ruahnak vialte zong nangmah min tu in a hnemh zia a thiammi in sinak lai an cah thla kan campiak hna i culawng silo Bawipa an hmuhmi chawlava vialte zong chungkhar cawmkennak caah le Khrihfabu le na pennak caah Bawipa miphun caah Bawipa pekchanh zong a thei i a thiam i Bawipa pekchanhnak le zong ah Bawipa a ṭangmi nu le pa an si khawhnak lai zong an cah thla kan campiak hna. Culawng silo Bawipa nu le pa vialte hna cah thla kan cam ṭhan. Bawipa innchungkhar ah Bawipa nangmah nih hruaitu na khinhmi hna an si bantukin an fale caah zohchunh awk tlak nu le pa an si khawh nakhnga ding caah an cah thla kan campiak hna. Nu le pa tampi Bawipa, aw kan Khrihfabu chung zongah fale lawng Bawipa biakinn phakter i Bawipa inn ah Bawipa zarhpini te hmanh i pumh hngal ti loin zu le sa he ai chiahmi nu le pa hna zong Bawipa zeimawzat kan ngeih tikah Bawipa kan ngaih a chia. Annih hna zong Bawipa an cah thla kan campiak hna. Bawipa an dirhmun kha zeitluk in dah a chiat i zeitluk in dah ṭih a nun i zeitluk in dah Bawipa na ngeih in chiatter ti khi hngalhter hna law Bawipa. Te le fa hna caah Bawipa Khrihfabu le pawngkam hna caah zohchunh awk tlak nu le pa dirhmun an dir khawh ṭhan nak lai. Bawipa na thiang thlarau thianghlim in zaangfah lamhruai ko hna tiah an cah thla kan campiak hna. Hi kan nu le kan pa le vialte hna, kan pi le kan pu le vialte hna, an fale ca le an tu le caah zohchunh awk tlak Bawipa nusal ṭha pasal ṭha a siter hram ko hna tiah an cah thla kan cam. Cu lawng silo Bawipa kan Khrihfabu chungin Bawipa hi biakinn chungah Bawipa phan kho loin Bawipa a zaw a fakmi hna Bawipa an ca zongah thla kan cam. Sizung ah ummi hna an ca zongah thla kan cam. Online tein Bawipa a kan zohmi a kan hrawmmi hna an ca zongah thla kan cam. Bawipa anmah le an temtuarnak hmunhma cio ah na thiang thlarau thianghlim Bawipa nangmah nih hnem hna law hi an zawtfahnak chung hin Bawipa nangmah muihmai fiang chinchin an hmuhnak ah cang hram seh law nangmah he neih chinchin Bawipa an neihnak cang hram seh law an taksa nih tuar hmanh seh an thlarau cu Bawipa nikhat hnu nikhat a ṭhancho chin lengmang i Bawipa an thlarau ah Bawipa nangmah he an neih chin lengmang nak tu ah si hram ko seh ti an cah thla kan campiak hna i cu lawng seh Bawipa anmah zohkhenhtu hna nu le pa pawngkam Bawipa nupi pasal hna an fale hna ca zong thla kan campiak hna. An retheihnak an thabatnak vialte chungah Bawipa nangmah nih hnem hna law thazaang pe hna law Bawipa atu zawfak mi hna an zohkhenh hna nak ah Bawipa dawtnak lungthin taktak te he lungsau thinfual tein an zohkhenh khawh hna nak lai zong Bawipa an caah thla kan campiak hna i hi zawtfahnak chung Bawipa taksa hrimhrim zongah damnak an hmuhnak lai zong an caah thla kan campiak hna. Cu lawng silo Bawipa atu ah state dang ah Bawipa a ruang tampi ruang ah business ruang ah Bawipa a ummi kan Khrihfabu zong Bawipa hika zawn te kan sinah Bawipa um kho lomi hna an ca zong ah thla kan campiak hna. Bawipa an umnak hmunhma cio Bawipa zarhpini hawi hna ahcun Bawipa nangmah thangṭhatnak caan hrimhrim ah caan an hman i Bawipa nangmah sunparnak caah nifatin te an nun i an hmuhmi in chawva zong Bawipa Khrihfabu ca le na pennak caah hechet tiah pekchanhnak le zong Bawipa a cawlcang khomi nu le pa an si chin lengmang hna nak le zong an cah thla kan campiak hna i an business te zong Bawipa nangmah nih nangmah sunparnak caah Bawipa nikhat hnu nikhat zarhkhat hnu zarhkhat Bawipa na ṭhanter chin lengmang nak hna zong na sinah zaangfah kan in nawl. Pa cu lawng silo Bawipa nihin chun ah salpa nih a kan chimh lai dingmi thawngṭha zong chimtu ngaitu vialte hna kan caah nangmah nih thlaw chuah law a hmu kar dang Bawipa nangmah nih hmang rih ko ti zong an caah thla kan cam i kan pumhnak caan tang mi vialte zong nangmah thiang thlarau lamhruai telpinak sawm buin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in lunglawmhnak kan sin thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan nunnak khuaruahhar in a kan cawisang i amah sunparnak caah kan hmang cuahmah tu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Kan nu le hna hi pumpak in nan hlasak hi kan in thei thlu hna lo. Zeitluk in dah nan aw a ṭhat ti kha kan in hngal thlu hna lo nain a bu in hla nan van sak tikah tuukhal hna sinah vanmi nih hla an rak remhmi ko kha kan thinlung ah a cuang i nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih a sunparnak ca in hmang chin ko hna seh ti kha van chim ka duh. Tuchun caan ah CEBC chungtel lamhla lamnai a ummi vialte hna full time rianṭuantu nih nan inn cio ah kan in pal kho hrim hna lo ti cu el awk um loin kan biakhiahnak kan bialehnak ah um ko. Sihmanhsehlaw a lianngan Pathian sinah kan thlacamnak nih cun an phak lengmang ko hna ti cu kan ruat. Kanmah nih kan tuah khawhnak lengin thlacamnak hmual a lianngan Pathian tu nih nan innchungkhar cio ah nan dirhmun a hngaltu, nan herhmi a hngaltu Bawipa tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha tuchun caan ah hika hmun in nan kut kan tlaih hna i nan sinah thluachuah kan in halpiak hna, kan in hampiak hna timi te kha van chim ta ka duhmi si. Thlacamnak ka van nei ta lai. Khuaruahhar dawtnak in a kan dawtu kan biakmi kan Pathian, tuchun caan ah kan dam hi nangmah lei dawtnak vel ah a si i na hmaika thangṭhatnak pe dingin thlazacam dingin na thawngṭha in thazaang la ṭhan ding kan rak rat khawhmi zong hi na vel a si, na lamhruainak a si, na cungah kan i lawm tuk. Na min thiang thangṭhat um ko seh. Baibal cahlun lio ahcun voikhat sual ah raithawinak ah sual ngaihthiamnak kha rak tuah lengmang sihmanhsehlaw na kan dawt tuk, vel na kan neih caah Fapa Jesuh Khrih in voikhat ah za lakin sual raithawinak na kan tuahpiak i lawmhnak bia chim kho in ka pa ti au kho in rocotu dirhmun ah na kan dirter cah kan i lawm. Na min thiang thangṭhat um ko seh. Cu biatak cu kan hna ah ai fiang tawn ko nain kan thinlung taktak ah nunnak in kar kan hlan khawh rih lo hmanh ah nangmah nih thazaang na kan pek peng bantukin tuchun caan zongah na bia hmangin thazaang kan pe ṭhan law arfi ceu bantukin lamhruaitu ah na bia hi van hmang ṭhan ko. Pumpak kan thinlung ah a chuak tawnmi kan ralpa Satan thlemthluknak chungah kan pum a luh lo pinah kan thinlung zong a luh sual nakhnga lo kan nunnak vialte na kut thiang kan in chanh tikah khamhtu Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siahcun tuchun ah kan dihlak i van i hrawm awkah Baibal cacang kai thimmi cu kan hnung zarh zongah kan senior nih khan a kan relpi cang i zaangfahnak tein hmunkhat te ah kan dir lai i Pathian biathiang kan relṭi hna lai. Mah cu hnu cun kan ṭhu ṭhan te hna lai. Jesuh Khrih min ka van sawm hna. Kan dihlak relṭi hna usih. Kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. Kan dihlak ṭhu hna u sih. Bawipa nih kan dihlak ca a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hika hin kan fale mino deuh kha an um pah caah Mirang holh tete zong kha PowerPoint ah kan van telh tawnnak khi a si le phundang in ruat hngin lo tein cute cu van chim ta ka duh i tuchun caan ah tlangtar in hihi hrawm hna sih ti ka van duhmi te cu sui nga an nihnak cu tidil kei kai lawmhnak cu Bawipa a si ti kha si. H. Van Or nih hla phuah i Pualva kalkhamtu cu phuncong par a si ti. Cucun sirva kal a khamtu cu ainawn par a si ti. Pangpar hna nih tizu a neimi pangpar hna nih vate hna an lawmhter hna i an kal zong a rak kham hna. Cu bantukin nga ai lawmhnak taktak a nunnak taktak cu tidil tiva hna hi a si i zumtu hna nih kan i lawmhnak taktak hi ahodah a si awk a si? Bawipa hi kan i lawmhnak a si ve maw ti kha tuchun ah van i hrawmṭi dingin kai thimmi a si. Le tuchun ah Baibal ca kan relmi hi kan van theih bantuk tein kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si a ti tikah hin zei khi dah a chim duh taktakmi a sullam a si hnga? Zei khi dah kannih nih kan rak i fian ning a si i zeiti in dah kan nunnak ah kan cohlan ve ning a si ti kha tlawmpal te van zoh ta hna sih pakhatnak ah Christmas kan timi hi vuleipi nih a conh ning ahcun phun tampi in a lang. Kan mit nih a hmuh i kan hna zong nih a theih i cucu vulei kalpi ning kha tlawmpal te van zoh ta hna sih ti ka duh. Pakhatnak ah kan vuleipi nih a kalpi ning ahcun Christmas hell ham ah kan hmuh bikmi kan theih bikmi pawl hna hi zeidah a si i zapi nih kan man cemmi a si ti si ahcun pakhatnak ah Christmas kan timi cu cozah nih an ser tawnmi holiday an timi dinhnak caan pakhat bantuk men a si ko tiah a cohlangmi an um. Le cu dinhnak caan ti lei in rianṭuannak in i dinh caan ti bantukin a ruatmi hna caah Christmas kha rak i ngaih ngai a si. Tahchunhnak ah Lailei background i kan chim ahcun Lailei sining kan zoh ahcun Christmas caan cu sahlawh hriruai hmunkip ah a ummi kha khua a tlun i u le nau i ton caan sa kan ei khawh bel sasai lomi kha sa khim tein vui tein ei caan tiah holiday lei hoih deuh khan kan rak hman i a ruatmi zong minung tampi kan rak um. Pahnihnak ah cun Christmas kan timi cu kanmah nih kan hawi kan kawm kan dawtmi hna sinah nu le pa sinah laksawng pek caan a si tiin ai fiang vemi kan um i cucu a tuah zong kan tuah taktak. Leika ram thumnak a ummi le bang nih cun nu le pa hrimhrim nih khan an rak i ruah cia i ka fa Christmas laksawng ah zeidah na van ka kuat lai phaisa i cahnak ah kan hman. Fale lila ramdang a ummi zong nih ka nu le ka pa caah ka chungkhat caah tiah hi budget chungah kan khumh i phaisa i kuat ding kha kan i tim. Le cucu laksawng i pek caan ti khin kan cohlan. Le asinain cu vialte cu minung nih kanmah nih kan tuah tawnmi zia chungah khin kan chiah i kan hman ning a si ve ning kha van langhter ka duh. Pathumnak ah cun Christmas cu mi sinin laksawng kan co awk a si ti kha kan i ruahchan. Le kan fale pakhat nih ah siapa ka pa kei cucu ka duh tuk caah Christmas laksawng ah cucu hong ka cawk piak ca hong ka chuah ca tiah a ka hal ve le cucu keimah zong nih ka ton ve. Cu bantukin fale hrimhrim zong nih nu le pa kha Christmas ahcun laksawng na ka chuah awk a si, hawile nih sinin ka hmuh awk a si, ka co awk a si ti lei khan kan i ruah ve i cucu lenglang i a muai kan muaimi thil, cawlpimi thil sawsawh khin vulei nih a kalpi ning Christmas a don ve ning kha rak um. Cu bantuk ṭhiamṭhiam palinak ah cun zeitindah a si ti si ahcun kan vawleipi nih business opportunity khi thil kan zuarnak lei ah chawdawr kan tuahnak lei ah thil pakhat kan tuahnak lei ah Christmas caan cu kan zuar ṭhat caan a si tiah he chet tiah kan i zuam i caan zong kan pek i thil zuar caan ah kan hmang ve. Cucu Christmas kan timi vuleipi nih a kalpi ning hi a si tawn. Laimi nih hla kan siam tikah Christmas ni sunglawi ah ka u ka nau nang na um ti lo, ka nu ka pa nang na um ti lo kan ti le Christmas kha lunglennak lei in ai lami kan tlawm fawn lo. Cucu vulei nih a kalpi ning a si. Zeicahti si ahcun a tam u cu Christmas ah ka chim bantuk te khan hmun dang ka dang ah siang na kaimi chungkhat tete zong kha a rak tlung tawnmi kan si tikah ai tong tawnmi kan si tikah cu kan sinak cu a ṭhang i ziah kan i neih i ramdang kan um hnu zongah nu le pa ngaihnak u le nau ngaihnak a um ti lomi zuntuarnak caan ah kan hman tawn i cucu vawlei nih a don ning, vawlei nih a tuah tawnmi, a kal tawnmi Christmas kha a si ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Sihmanhsehlaw hika hin van langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Christmas a sullam taktak hi cucu a si ne maw? Christmas hi kanmah nih kan thiam ningin, kanmah nih kan duh ningin, kanmah nih kan uar zong in he chet tiah kan i zuam i kan tuahmi khi Christmas timi ah kan i lunghmuihmi a si maw? Tukum Christmas cu chungkhar kan tling. Tukum Christmas cu phaisa lei zongah kan tlamtling i kan inn zong decoration kan tuah i a phunphun in kan ṭamh kan mawih i kan zoh tikah kan i lungsi kan tinak vial khi cucu Christmas kan timi a sullam taktak nih a phurhmi a si lo caah nang teh cu zawn men ahcun kan thinlung a chiami kan si maw si lo ti kha hika hin van zoh ta ka duhmi si. Christmas kan timi cu pakhatnak ah minung nih kan tuahmi a si lo. Pathian nih a kan tuahpiakmi a si. Christmas cu minung mifim hna nih tuahmi si loin Pathian nih a kan tuahpiakmi a si. Pahnihnak ah cun Christmas hmuh lei kan timi kan orhmi thil kha minung le minung cu ai dawmi tu kha laksawng kan i pe nain Pathian nih Christmas a tuah tikah cun ai tlak lomi minung misual michambau kan caah Fapa Jesuh Khrih a kan pek i cucu Christmas Pa Pathian nih a kan tuahpiakmi Christmas cu a si. Minung nih kan tuahmi paoh cu ai dawmi, ai kommi, ai naihniammi lengmang ah khan a kal nain Pathian nih a kan tuahpiakmi cu zong ah dawtnak in a kan dawtu a si caah nangmah nih na hngalh rih lo zongah, nangmah nih nai zuam khawh lo zongah, nangmah nih na thiam lo zongah, nangmah nih kan keimah nih kan sual cuahmah zongah a fapa hrimhrim kha Christmas kan timi laksawng ah Pa Pathian nih a kan pekmi si. Kan Pathian a min thiang ṭhat um ko seh. Cucaah cun tutan ah an van chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun nu le pa sinin, hawikom sinin, dawtu sinin laksawng kan hmuh lo hmanh ah kei cu Christmas laksawng ka hmu lo tiah aa ruat i lungre a thei i ngaih a chiami si hna hlah usih. A lianngan tukmi kan tlamtlin lonak chungah tlamtlinnak kan hmuh khawhnak hnga dingah kan derthawmnak chungah bawmtu a si dingmi kanmah tein lam a hmaan a hngal kho lomi kan nunnak ca lamhruaitu dingah Pa Pathian nih Fapa Christmas laksawng ah kan pek. Mi thluachuak kan si. Mi sawsawh kan si lo. Kan laksawng comi hi a lian tuk hi. Vawlei sining kan chawnh tikah miphun ram lian lian hna nih laksawng an co ning le an cuanh ning ah a phun ai dang ve nain annih nih an hngalh lomi, annih cu thuhpiakmi bantukin an fian lomi thil kannih Chin miphun thawngṭha hika vunrang hna nih an kan phurh i cu laksawng kan comi a sunglawimi cu dawkaw fianternak thlarau, fianternak Pathian biatak an rak phurh i a cohlangmi miphun kan si cu. Cucaah cun vawlei cuanh in a cuanmi si ti loin Pa Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt i zeitluk in dah kan nunnak ah timhlamhnak a rak kan neihpiak. Bible cu chungah kan hmuh dih. Mirang holh van i hlan ko sih law Messianic of Old Testament Bible cahlun chungah Genesis in kan zoh lengmang tikah hmun tam tuk ah Jesuh Khrih Christmas laksawng a kan pek te lai nak ding kong kha timhlamh piak cia kan rak si. Zeicahtiah sual ah a pur cangmi, sualnak chung a pil cangmi, mah tein ai luatter kho lomi, mah tein lam a hngal lomi kan si kha Bawipa nih a kan hngalh caah Christmas laksawng kha tuanpi timhpiak cia mi kan rak si. Cucaah cun Isaiah zong nih hi thawngṭha biatak hi a rak phuannak a sullam cu kha fapa ngakchia pakhat te pek kan si. Ngakchia pakhat te a chuak, fapa pakhat pek kan si a timi laksawng hi kan caah a sunglawi tukmi a si ti kha van chim ka duh. Hi ngakchia pakhat a chuahnak hnga ding ah hin vulei cung fimthiammi minung tampi nih profet hna nih an rak chimmi bia kha an hna nih a rak hngalh ve. Khurkhua tampi an rak ruat i a lamkip in an rak i timlam ve. Sihmanhsehlaw cu vialte minung nih an rak bawh, an rak i timlam ko nain an rak fiang kho lo i a rak nganmi minung tampi an um. Sihmanhsehlaw cu chungah cun zeidah a si ti si ahcun a fiangmi nunnak kan zoh tikah hin zeithla si ti si ahcun Pa Pathian nih a hngalhtermi minung hna nih hin el awk um loin an chungah fiannak an nei. Lungawṭawmnak a rak nei pahmi hmanh nih Pa Pathian nih an nunnak ah vanmi hmang in a rak chimhmi hna, vanmi hmang in a rak theihtermi hna minung nih cun an i timhmi program vialte an thlen i Bawipa program tu ah khan an i fiang i an i hrawm. An nunnak an kalpi ti kha kan hmuh. An nunnak an kalpi. Pakhatnak ah cun zeidah a si ti si ahcun Matthai pakhat pakul ah khan kan hmuhmi cu Joseph nih cu kong cu a ruah lio lengmang ah khan a ti. A sullam cu kan theihmi cu ka hammi nungak nau a pawi cang caah zeitin hme ka nunnak ka hman lai lungretheihnak lungawṭawmnak lungbuainak lungtuai ngai in khua caan a hman lio caan ah zan ah vanmi nih an rak chawnh i David fapa Joseph Mary na nupi ca i lak awkah ṭih hlah zeicahtiah fa a pawimi hi Thiang Thlarau thawngin a si ti kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Joseph hi a tuanbia kan zoh tikah mifel a si miding a si mi caah fahnak pek duh loin zeiti tluk in dah mi ca ningzahnak kha ningzak lo ding in ka bawmh lai ti ai tim mi si. Sihmanhsehlaw amah phurh cu a rak rit tuk. A lungre a rak thei. Cucu vanmi nih an hngalh tikah Pathian nih a hngalh caah Christmas naute Mary nih a pawimi hi minung fa a si lo hi padang fa a si lo hi hnawmtamnak a kopmi a si lo hi thlarau fa dawh a si hi lungrethei in um hlah a ti. Cu bia a theih le cangka in a ti. Hnangamnak in daihnak in a khat i Mary cu zungzal a nupi si awkah a cohlan a ti. Kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Fapa pakhat pek kan si ti cu kan hna nih a theih nain tuchun ni caan ah mitcaw hna nih vuipi muai bantukin Christmas kan muai lengmang kan muai lengmang i kan chung nun taktak ah zeihmanh a um khawh lonak cu kan minung sinak tipnak vial lawng in lengphaw lawng in minung ruahnak lawng in kan kalpi lengmang caah aa fiang kho lo. Nunnak ah rian a ṭuan kho lo. Daihnak taktak ah a lang kho lo. Sihmanhsehlaw thlarau nih a rak chimh tikah cun Joseph cu lungawṭawmnak pakhat hmanh a nei ti lo. Mary zong kha a lungre a thei. Zeitindah a si khawh lai? Kei cu ngaknu thiang ka si. Pa ka hngal rih ṭung lo, a si kho lai lo, a ti. Kha bantuk te khan Nikodemu zong nih Jesuh a ton ah khan zeitindah a si kha? Zeitindah a si khawh lai keimah upa pi nu pawchung ah ka va lut ṭhan la le hrin ṭhan cu ka si lai. A rak buai tuk a fian in a fiang lo. Mary zong nih a fiang ve lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih zeihmanh tuah khawh lomi a nei lo i si kho lo timi hi Bawipa lei hoih in a um kho lo ti kha Mary sinah vanmi nih an chim tikah Mary nih biathlahnak a tuahmi cu Maw Bawipa kei cu na sal menmen ka si ko caah ka cungah na duh ning bangin tlung ko seh a ti hnu ah a chungah thlarau fa Christmas fa Jesuh Khrih mikhamtu a rak chuahnak kha si. Tuchun ni caan ah ni nih a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian zumhnak kan timi ah hin preconcept kanmah nih kan rak i kenmi kanmah nih kan rak neih ciami sining in na kawl peng a si ahcun nangmah phurh a rit lai. Na tong lo kho men, kan i palh kho men. Sihmanhsehlaw Pathian sinah hin hi Christmas naute hi ka nunnak taktak ah inn kan ṭam cuahmah lio ah laksawng kan tuam cuahmah lio ah ka chungah naute cu pek ka si cangnak kha ka chung nun thlarau ah tette a khang maw ti kha ruat cuahmah buin ruat hna sih law na chung nun ah thlarau nih tette a khan cang ahcun zei bantuk kong in Christmas caan hi mang hmanh law na nunnak ai lawm zungzal lai. Kan Pathian min thiang thar um ko seh. Mah nih i forh chommi kha si lo. Pawngkam thil sining tlamtlin ruang kha si lo. Bawipa ṭhatnak tu nih khan kan nunnak ah cu naute thil ti khawh ṭhawnnak a hmual taktak kha rian a ṭuan tikah kha Mathai pasarih 24 25 nak ah ti ka bia kha a thei i a nunnak a cohlang i a tuahmi cu mifim lung cungah inn sami bantuk khan si ti. Kan Pathian min thiang thar ko seh. Cu hlan ah kan ca naute pek kan si ti hi kan hngalh ko nain kan nunnak taktak ah lang in cohlannak a um lo caah dawh pawngkam thlihrannak men nih Ruahpi thlichia kan pawngkam ah a hran tikah Christmas kha lunglennak ah kan hman i ngaihchiatnak ah kan hman i lungder thawmnak ah mi ngaihnak ah kan hman tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa cu nangmah le keimah kan luatnak kan khamhtu zeizong kan thilri chawngtu dingah a rak rami Pathian sin kan hmuhmi laksawng a si. Kan Pathian a min thiang ram ko seh. Cu ruangah cun haw Maika chungah a rak chimmi kha Mathai pahnih paruk zongah a langhter ṭhan le Judah ram ummi Bethlehem khua nangmah cu Judah ram khuapi hna lakah a hme bik na, na si naisai lo a ti. Zeicahtiah na chungin naute Jesuh Khrih a chuah caah a si ti. Hallelujah. Cucu a biapi tuk. Mi zei bantuk na si kha Bawipa nih a zoh lo. Cu naute a co cangmi cu zeitik hmanh ah mi hme mi nauta na si lo, mi thluachuak na si cang a ti. Cu biatak cu Christmas nih a rak phurhmi thawngṭha taktak cu a si. Cu biatak cu chan tiluan men in Christmas a hmangmi kan si ahcun kan li a leng peng ko lai. Kum khat hnu kum khat kanmah kel a si ko lai. Sihmanhsehlaw na chung taktak in nau a chuah ahcun mi nauta kan si ti lo. Rom a ngan pariat ah ti ko khate kha ka pa ka pa ti au khawhnak a kan pek. Rocotu zong a kan siter a ti. Milian ngan sinak hnga dingah cu laksawng pekmi cu ṭhawnnak pekmi kan si kha a zungzal hngal hna seh ti ka duh. Pahnihnak ah cun amah cu kan uktu bawi a si lai. Hite hi amru bak a si. Bible ca kan rel i cu Christmas naute Jesuh Khrih cu kan uktu bawi a si lai kan ti nain tuchun ni caan ah kan uktu cu a si bak lo hih. Keimah zong hi nikhat hnu nikhat in Bawipa nih lam a ka hruai i thlalang kai bih tikah hin Pathian bia thlalang kai bih deuhdeuh ka me chin lengmang. Ka derthawm chin lengmang ti ka kai hmuh i A ṭhawngmi, a liannganmi, a tlamtlingmi Pathian loin nun ṭih a rak nung tuk hi teh ti hi kai fiang chin lengmang. Cucu hi nih a rak phurhmi a si. Cucaah cun amah cu kan uktu bawi a si lai. Tuchun ni ah teh Laimi Khrihfabu ah hin cu Christmas naute Jesuh Khrih cu kan lu ah kan chia taktak maw? Christ Center kan hruaitu kan leadership role ah hin kan chia taktak maw? Cu bantukin kan innchungkhar pumpak kan nunnak ah hin teh kanmah uarning maw kan hmaisatter Bawipa nih a kan duhpiakmi nun chung ah tah kan nunnak hi kan chiah ti hi i zoh cio lo awk a ṭha lo. I zoh cio lo awk a ṭha lo. Pathian nih a ka zaangfah i Bible ca te hi ka rel pah ko ka ti. Thlacamnak caan te zong hi ka hmang pah ko ka ti le kan nu le hna nih dimdim pa cu thlacam nun a neitu si an ti le kai zumh dengmang. Sihmanhsehlaw Korea nu sinah ka va kal le kha pastor pa hong a ka ti la le upat nawn khin pe ka chawnh la ka ti. Tonak kha keimah nih kai lak chom ka to. Nikhat ah mi ca thlacam kha telh loin nangmah he Pathian pawlkomhnak caah a tlawm bik na si pahnih tal na hman lo ahcun na Khrihfabu a ngan dam bal lai lo. Nangmah na dam bal lai lo a ka ti bak ko. Cu nih cun ka nun a ka tongh tuk. A zia a ka theih bel ṭung lo. Ka dirhmun hei thlalang bih i kan hnawm kan i thenh bantuk in a ka hmuhter ko hi ti kha a ka fianter. A ti ṭhanmi cu Bible ca hin nikhat ah tlap za eh hmai za le hmai 50 tal na rel lo ahcun na Khrihfabu dam la lo. Pastor ti kha a put in nai put la lo a ka ti. Pathian bia tu khan kar na hlang la ti. Oh, keimah ka hmuhter tuk, keimah ka hmuhter tuk. Tuchun ni caan ah hin zapi nih Bible kan rel dan tham cu caan an kan thiah caan ah i Bible kan hlam ko cu. Nu pawl sinah thawngṭha chim ding ka si le nu kong kha khoika Bible cacang ah a um pastor pa van ka chim ta ti rong ke kan kawl cu a si lo. Reverend Dr. Van Ram Uk nih a chimmi ka uar tukmi cu Kawlram system a chiat tuk caah sianginn a kaimi zong nih a ṭhu ṭho an ti le kan cawnmi vialte chungah a biapi deuhmi an chuahmi cauk paoh kha kan i cawk a ti. Cucu kan i kalpi ciammam le Khrihfa zong nih a ṭhu ṭho lawng in Bible hi kan rel ti. Aman tuk ka ti. A herhmi tete mino ca a herhmi kan van lak caw nubu zong nih an chuah kha ti ko. E na ruai caan ah hi Bible cacang in na hman la ti pawl kan i ziak tuk kan i ken a fawi ngai. Sinain cunak in a biapi deuhmi cu a dihlak tein kan nih bapti nih cun Bawipa thluachuah hnawhmi a si ti kha a zummi kan si caah a dihlak te kha chung nun i ai ken dingmi tu kha kan rak si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Kei zong thlalang kai bi i ka mit ah ek a um kha kai hmuh ve tikah Bawipa ka ngaithiam. Nangmah he pawlkomhnak in sau deuh caan ka hmang ve cang lai. Bawipa ka ngaithiam. Na bia he mi cawnpiak ding in a rak relmi ka si hi kai hngalh ṭhan hi. Atu cu keimah rawl caan ka rel cang la ti kha Pathian sinah mitthli he thla ka cam ve. Cucu kan Khrihfabu nih kan herh tuk. Cucaah cun kum ve a ra lai ding caan zongah zeidah a si ti si ahcun kan uktu hi nifatin kan nunnak lam ah kan hruaitu a kan uktu hi amah bia a si ding ni ah Bible carel kum tiah tlangtar kan timh cang hi. Cucaah cun kan rel lai. Rian a ṭuantu le bang nih cun voi khat tal cu kan chuah rem la kum vei cu ti tiang khi i tim hna sih lo. A ṭhu ṭho na relmi si ti loin kanmah nunnak rawl caah kan damnak rawl caah Pathian bia kha a kan uktu ah kan chia hna lai. Hallelujah. Cu nunnak cu kan Khrihfabu ah aho cio hmanh nih kan halmi kan herhmi bak a si ko. Pheh thuh lo te keimah hrimhrim in dawh kai hmuh tuk cu. Cu nun ah cun pil ve cang hna usih. A leng phaw in amah cu kan uktu a si lai kan ti nain kanmah nih caan kan i suai le dawh kanmah duh ning paoh in caan kan kalpi ko cu. Bawipa caan suaipiak ning in a kan duhpiak ning tun kar a hlangmi kan si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Cucaah cun hika hin kan hmuh ṭhanmi cu zeidah a si? Paruknak Mathai paruk pakua ah khan cucaah hi bantukin thla nan cam awk a si ti. Vancung khua vancung khua i vancung khua ummi kan pa na min thiang cu upatnak si ko seh. Na pennak cu ruk tlung seh law vancung ah na duhnak a tlin bantukin hi vawlei cungah na duhnak tling ve ko seh tiah thla nan cam la ti. Khakha ka i chimmi si lo nun i kalpi ding a rak si. Keimah zong hi a ngaingai ti ahcun vancung ah Bawipa na duhnak a tlin bantukin vulei in sermi na fapa rammawng nunnak ah hin a ka hruaitu nangmah si law ka nunnak an na pennak hi tling chin lengmang ko seh phan ko seh ti tu kha Bawipa nih a rak kan duhpiakmi a si. Cucu Christmas thawngṭha dawkaw a si cu. Jesuh Khrih nih a kan duhpiakmi a si. A kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun tuchun ni caan ah vancung ah na duhnak a tlin bantukin kannih innchungkhar ahcun kanmah duhning in si ko sehlaw kan herh caan poah kan in sawm la ti kha Pathian bia si lo. Pumpak cio nih vancung ah na duhnak a tlin bantukin Fapa Jesuh Khrih ah na duhnak a tlin bantukin Fapa Jesuh Khrih a cohlangtu naute a cohlangtu keimah nunnak zongah na duhnak tling chin lengmang ko seh ti tu ka Bawipa nih a kan cawnpiakmi a si. Toidor nun tutan ah hla kan sakmi cawrawl kuang nun kan timi vialte vancung pennak nun hi kan chungah a lenh deuhdeuh Bawipa nih a kan uk deuhdeuh paoh ah cucu a nung dingmi kan rak si kha fiang tein a kan cawnpiakmi si. Pathumnak ah cun amah cu khuaruahhar fimchimtu a si lai a ti. Ka zawn ah hin fimchimtu timi hi khi Bible lei a fimthiammi nih an, an chim lengmang mi kei zong nih kai cawn pah ve i kan fale sinah ka chimmi cu nifatin kan nunnak ah hin mentor khi kanmah nun a kan cawmtu ding pa can dirhmun he tisa minung ah kan i neih lawng si loin thlarau ah kan i neih ve hau ti hi ka chim lengmang. Zeicah ti si ah thlarau rianṭuannak cu kanmah nih kan ruah khawhmi pin lei tiang khi a si lengmang caah kanmah nih kan uar zong si lo amah duh ning in nun hman kha a si lengmang caah cu thlarau lei ah ministry chungah fakpi nun a nei cangmi hna pa le minung pakhat tal cu mentor ah kan i neih bak a hau ti hi ka ruat ngai. Cu he pehtlai cun kan Khrihfabu member zongah ka chimnak a tlawm ti lo. Tuchun ni caan ah hin pastor te kan neih hna i tahchunhnak ah siavan hi cawnnak zongah Bawipa nih a hman cuahmah. Sa-thleng leadership lei zeitluk in dah a ṭhat. Pastor te kan neihmi hna sinah nangmah nih phone na tongh tikah khan pastor te chawnh na duhnak hna kha zei kong ah dah si timi kha van i check a hau. Ka pastor pa, tuzing ah Bible ca ka rel le dong aw, hi ka cang te hi ka nun ah ka fian lo caah na van ka fenh kho hnga maw? Voi khat tal text message kan kua bel hna maw? Voi khat tal phone kan chawn bel hna maw? Asiloah nangmah nih na tonmi thil tete ah khan thilrit ngai in na um lio caan ah pastor pa hi lio te an thla phone zong an van ka campiak ta kan inn ah rak ra law rak kan leng ta law thla kan cam ta ti tal biakinn tal ah teh kan fuh hna maw khate kha a biapi tuk ka ti Jesuh Khrih nih a zungzal in kei nih ka rawl thaw bik cu ka pa duhnak tuah kha a si ti. Christmas naute nih thlahtu pa Pathian a duhnak tuah kha rawl thaw bik ah a rak hman bantukin nang le kei nih Christmas naute a nei cangmi hna kan nunnak ah fimchimtu ding ah ai nei cangmi kan si si ahcun a bia kan fian lo caan ah thlarau nun ah kan nun ah buainak a um caan ah kan pawngkam minung Pathian nih chiti a thuhmi hna a aiawh asiloah online zong in atu ahcun Facebook in chawnh khawh a si. Facebook kan hman ning te hna zong hi thlarau lei ṭhannak ah hman chin lengmang a hau. Messenger zong hi thlarau lei ṭhannak ah kawh chin lengmang a hau. Bawipa nih a kan serpiakmi thil vialte hi amah sunparnak caah hmang ding in Bawipa nih a kan duhpiakmi a si dakaw. Kan thlarau damnak hnga dingah kan hmang maw? Cu vialte cu van chim ta ka duh. Salm 119 105 ah zeitindah ti? Na bia cu ka ke caah mei in a si i ka lam caah ceunak a si ti. Nifatin kan nunnak ah hin kei zong nih ka chim lengmang kan fale kan cawnpiak hna tikah kan hawikom kan cawnpiak hna tikah ai na thil rukpi cu mi hmai a ningzak in ti kha kan cawnpiak tawn hna. Na ei na umtu na biachimpi hi aw hi ti deuh in na si lai hi mi nih an in nihsawh la kan ti tawn hna. Cu nak i a biapi deuhmi cu Galati a ngan panga chungah a kan cawnpiakmi cu Pathian dawtnak a hngal cangmi Christmas naute a nei cangmi nih cun hi nun hi a nun awk a si a ti. Cucu a tawinak i kan chim si ahcun kha Korin kuat khatnak a ngan 13 ah a langhter ko kha palinak ah dawtnak cu thlachiat a ruat i vel a ngei. Mi cungah hnahchuahnak a ngei lo. Tlabulbal in khua a sa lo. Dawtnak nih a ngeihmi vialte a chimmi kha a ngaingai ti si ahcun Christmas naute Jesuh Khrih chungah ummi dawk a si cu. Cucaah cun kan hawikom, kan unau kan cawnpiak hna tik zongah kan chim dingmi cu hi kan awchuah te hi Bawipa ai lawmhmi a si lo dakaw. Kan nipuan ruk ei te zong hi Bawipa nih Baibal ca ning kan zoh tikah Peter nih hiti deuh in dawkaw ti hi ti tu in Pathian bia in lam ai ruai ai chim hring ding tu kan rak si. Thazaang ai pe ding tu kan rak si kha hika zawn ah hin a langhtermi a si. Tuchun ni caan ah Pathian dawtnak a hngal cangmi, Pathian dawtnak ai fiang cangmi nu le hna, pa le hna zong kapkhat li van chim si ahcun biakinn thlacamnak chung lawng ah a tuimi si ti loin kan kalnak hmun paoh ah kan awcawi, kan holhrel, kan cawl, kan cangh vialte kan thuam hi Christmas naute thuam kha ai hruk dingmi kan rak si. Cucu Pathian bia a tling ding. Kan fale hi cawnpiak hna sih kan ti tikah an cawnnak kan nakin a sang deuh cawnpiak a har tuk a nga lo. Sihmanhsehlaw vawleicung mifim vialte nih tleitleng bantukin an lakmi phungthluk bia khi relpi lengmang ko hna sih. Bawipa nih fiannak a pek hna lai. Pathian bia tu hi kan tleitleng ah cang seh law Pathian bia tu hi Khrihfabu ah kan hruaitu taktak ah kalpi chin lengmang hna sih law Pathian a lenngannak tu hi kan thazaang ah cang zungzal ko seh ti kha tuchun caan ah van chim ṭhan ka duhmi si. Palinak ah cun a ṭhawngmi Pathian zungzal hmunmi pa. Korin kuat hnihnak 13 vei ah pathum pali ah khan Khrih nih nan sin i rian ka ṭuan tikah rian a ṭuan tikah a derthawm lo a ti. A ṭhawnnak tu kha nan lakah a langhter a si. A derthawm caah vailam ah an thah taktak. Sihmanhsehlaw Pathian ṭhawnnak in a nung. Kannih zong amah derthawmnak i kan i hrawm ve kan bantukin asinain nanmah he kan i pehtlaihnak thawng ah a nunnak Pathian ṭhawnnak cu kan i hrawm ve, kan in hrawmh ve hna a ti kha Paul nih a rak timi si. A derthawmmi Khrih kha a der Rom ralkap pawl nih kan thah cang an ti nain thihnak chung tu khan a ṭhawnnak a lang i derthawmnak tinak chung tu khan a ṭhawnnak a thil ti khawhnak a langmi nun hrawmh ve kan simi tu kha nannih zong kan in hrawmh ve hna ee a ti. A ngaingai tiah cun nifatin vulei kan hmannak zong hi a fawi ve lo dakaw. Zeicah ti si ahcun Johan pahra pahranak chungah ka hmai ah rami mifir pa cu tha ding, hrawk ding, fir ding in a ra a ti. Kan nunnak overtime a ṭuan le kan pawngkam ah pialnak a tam tuk. Kan pawngkam ah zulh i zulh sual dingmi thil a tam tuk. Hi lio caan ah hin a ngaingai ti si ahcun Pathian biatak chung tuah kan nunnak kan bunh i cu a nunnak chungah kan nun kan hman a si ahcun Bawipa nih sunparnak a co ko lai. Pathian a ṭhawnnak kha nangmah le keimah kan ṭhawnnak zong a si. Reverend Dr. Khen Chum Bik nih bia an halnak ah chimmi cu Pathian ṭhawnnak thlarau rianṭuannak timi hi nang zeitindah na hmuh ning si an ti. Pathian cu ka zumh caah a rianṭuannak zong ka zumh caah keimah nih ka theihnak lawng vial in rihma ka khiak lai lo a ti. Pathian rianṭuannak a si ko ti kha Pathian bia nih a langhter ning in a si ko ahcun ka pom ko ee, ka nunpi ko a ti. Ka uar taktak mi si. Tuchun ni caan ah hin Pathian kan cungah rian a ṭuannak hi Kanmah ruah khawhnak vial lo, kanmah nih kan ton tawnmi vial lawng in bia kan khiah ahcun a derthawmmi Pathian a si lai. Kanmah nih kan ton khawhmi vial lawng in Pathian kha kan ruah a si ahcun kanmah nih zumh a hau ti lo. Cu ruangah cun hei Norway hrawng ah Europe an ti cu Pathian Pathian nan ti lengmang mi kan nih cu kan herh ti lo. Zeicahtiah phaisa za tawk in kan i neih kan duhmi paoh kan nei kho dih. Nan Pathian i kan herh lo an tinak cu sponsor ca men lawng in an ruah caah a si cu. Zungzal vawlei nunnak ca lawng ah an ruah caah a si. Chunglei nunnak a thawhtertu, chunglei nunnak a ṭhawntertu, sualnak vialte chungin luatnak a kan petu Pathian a sinak kha an nun nih an teh lo i a leng phaw lawng in an muai caah a si. Cucaah cun Canada i professional pa, pa nih a chimmi ka uar tukmi cu Pathian khoika dah a um? Nan Pathian nan zumhmi Khrihfa Pathian cu zeitindah kan chim tuah in ti hna seh law a ṭhawnnak a thil ti ko ṭhawnnak in ti hna seh zeitindah nan chimh lai? Zeitindah nan theih tiah bia hal hna. Mi zeimaw nih an timi cu zeitindah a si ti si ahcun hitin an ti. Bible caah fiang tein a langhter ko hme cu tiah a phian pek. Thawngṭha chimtu anih nih anih nih anih nih hitin a ṭial le cuticun a langhter ko hme cu an ti. Sinain anih nih a chimmi cu Khrihfa nih kan zumhmi Pathian, Khrihfa kan nunnak ah a kan hruaitu Jesuh Khrih a nun taktak hi kanmah nih zakhat ah zakhat in kan cohlan ahcun kan nunnak ah a ṭhawnnak ai langh a ti. Johan 11 ah a langhter ko cu teh. Bawipa kha na zumh ahcun a sunparnak na hmuh lai tiah ka rak in ti lo maw? Bawipa kha na bochan ahcun a rianṭuannak na hmuh lai tiah ka rak in ti lo maw? A timi kha si. Cucaah cun tuchun ni caan ah hin lunghrinnak um loin a cohlangmi kan si tikah Bawipa nih kanmah nun hmang in rian a ṭuan. Dawtnak kan timi hi kan kaa nih chim si ti loin kanmah nun hmang in cu dawtnak cu a lang ve. Kanmah nun hmang in ngaihthiamnak a lang. Kanmah nun hmang in mi va zaangfah khawhnak a lang. Kanmah nun hmang in thinhannak chungin daihnak a kan pek. Cucu a ṭhawngmi Pathian kan zumhnak chungin a rak si kha fiang tein a lang. Cucaah cun Timote pahnihnak pakhat pasarih ahcun Thlarau Bawipa Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun miralchia a kan ser lo a ti. Miralchia a kan ser lo. Ṭhawnnak, dawtnak khan a kan khahter i mah le mah uk khawhnak zong kha a kan pek chih a ti. Kan Pathian a min thiang ṭha um ko seh. Tuchun ni ah kan nih ralṭhatnak ai dang cu zapi hmai ah Pathian biatak chim hna kha kan ning a zak. Zapi hmai ah biatak nunnak chimnak kha kan pawngkam hmai ah ningzak a si. Miphun dang ah um lakah a ummi kan si kan ti cu. Pathian dawtnak kha phuang lengmang ko hna seh. Kanmah hmang in a sunparnak ai langh lai. Pathian nih a kan pekmi ṭhawnnak, Pathian nih a kan pekmi dawtnak, mah le mah i khawhnak kan timi zong hi Pathian thlarau Christmas nau tein kan hmuhmi ṭhawnnak dawkaw rak si cu ti kha van chim ka duhmi si. Panganak ah daihnak bawi. Hikan daihnak bawi ti a si lai. Lukam pahnih hleili ahcun a sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh a ti. Cun a dawtmi hna umnak vawlei an remnak um ko seh. Christmas naute a rak chuah in vanmi bak nih dakaw tukhal hna sinah hla an rak sak cu. Tette an rak khan cu. Mirang holh cun evidence a chuak hrimhrim dakaw tu zan ah hin ti kha vanmi nih hlaremh dawh in an rak langhter an rak langhtermi a si. Tuchun ni caan ah hin cu naute taktak a ṭhawnnak, cu naute taktak lamhruainak a tingco cangmi nangmah le keimah kha kan si i a bia kan nunnak ah kan i nunpi a si si ahcun zeidah a chuak lai ti si ahcun a ngaingai ti si ahcun kan rianṭuannak zongah remnak a chuak ko lai. Kan innchungkhar zongah i ngaihthiamnak kan timi remnak a chuak lai. Remnak nih a chuahpimi cu daihnak a si. Tuchun ni caan ah innchungkhar cio a tlawh a tlawh i innchungkhar cio ah buaibainak a chuahnak hi zei ruangah dah a si? Christmas naute a chuak kan timi kha cohlang loin nunnak ah langhter loin Eden dum chungah Evi le Adam sinah a rak langmi rul in ai langhmi thlarau tu kha kan nunnak kan bawiter ruangah cucu thil kan rak tonmi cu a si. Christmas naute nih a phurhmi cu daihnak dakaw rak si cu, remnak dakaw si cu, dawtnak dakaw si cu ti kha van chim ka duhmi si. Cucaah cun hika hin Jesuh Khrih nih hin nangmah le keimah daihnak, remnak a phurh hi innchungkhar ca lawng a si lo. Pa Pathian he Eden dum chungah a rak i ṭhen cangmi kha remnak a kan serpiak i zeitik hmanh ah a fa rocotu a rak kan ser. Cu biatak a tingco cangmi nih cun kan pawngkam ah khan kan hnunglei zong ka chim cang kha love God, love people, make disciple ti kha ka chim cang. Cucaah cun Christmas naute a tingco taktakmi amah daihnak kan nunnak ah bawi a si taktak i amah cu lamhruaitu ah kan i lak a si ahcun zeidah a si lai ti si ahcun kan pawngkam zongah dawtnak a zaam ve lai. Dawtnak hri nih kan hawile a ngerh ve hna lai. Zumlotu hna sin zongah dawtnak a lang lai. Peknak in maw, thlacamnak in maw a lamkip in Agape ministry zongah dawtnak a lang lai. Cucu Christmas naute nih a phurhtlinhmi a si. Na hawinu na hawipa sin dawtnak kha cu zumlotu zong nih an tuah khawh men lai. Na hngalh bel lomi thlarau lei ah a ṭam halmi sinah dawtnak na langhtermi kha Christmas ah a rak phurhmi naute a ṭhawnnak cu a rak si. Remnak a rak si. Cu naute nih cun kannih zong kha daihnak lam ah a kan hruai. Daihnak lam ah kan hruai, remnak nunnak lei ah a kan hruai. Cun zeidah a si rih ti si ahcun nifatin kan nunnak ah hin cu daihnak cu minung sinah thlarau in phuanpiak lengmang, pek lengmang. Hi na kam ah kan um hnawh hi, keimah dawh na kam ah ka um ko hi, keimah sinah ka au law kan leh lai ti offer a kan tuah peng. Amah kan sawm ahcun daihnak a kan pek. Kan Pathian na min thiang thangṭhat um ko seh. Emau lei ah Bawipa kong a ceih pengmi Pathian bia thinlung a pemi hna sinah Jesuh Khrih lang lanter ai tim. Sihmanhsehlaw khua tlai cang hi kan sinah rak ra ko an ti. Nunnak chang a cheu tikah cun Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhannak kha an fiang i Jerusalem lei ah lawmhnak in an tek. Lawmhnak daihnak he an tek i thawngṭha an phuang. Cu nunnak cu Christmas naute Jesuh Khrih an a um dak aw. Hika na kan timi cu Johan 14 27 ah vulei nih an pekmi hna daihnak bantuk kha si lo hi. Vulei nih an pekmi hna hnangamnak bantuk a si lo hi. Kei nih kan pekmi hna cu chunglei nun hnangamnak daihnak kha si a ti. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Cucaah cun vulei mi nih a leng pathar in muainak in Christmas a hmangmi si loin chunglei nunnak taktak in Christmas a hmangmi kan si si ahcun nifatin kan nunnak hi kha kan hnunglei zong ka chim kha Kain zeicahdah hmaichia ṭemṭuam in na um ko Thil ṭha kha rak tuah law cu a ti. Thil ṭha timi cu Pathian duhnak kha na duhnak ngan bik ah rak chia law cu hiti hin na um lai lo dawkaw ti khi dawh si cu. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah a bia in amah he pawlkomhnak in nun kan hman tikah kanmah ah daihnak a um i kan nupi le kan vale caah laksawng ah a cang i kan hawikom rianṭuan hawi cin zongah thazaang petu ah a kan hman khawhnak cu amah thlarau rianṭuannak kha a si. Jesuh Khrih nih a kan pekmi daihnak taktak kha rak si ti kha van chim ka duhmi si. Cucaah cun nifatin kan nun hi Khrih nih kan chung nun hi a hruai a si ahcun lenglang ah a langmi zong kha dawtnak, daihnak, hnangamnak kan timi kha Khrih chungah a tlingmi si. Cucu Christmas naute kan timi taktak cu a rak si. Cucaah cun sui nga tidil loin an um ahcun an nung kho lo i an thih bantukin Bawipa loin nun hi ṭih a nung tukmi a si. Nifatin kan nunnak ah hin tisa rawl kan hawtmi a um bantukin thlarau rawl Pathian bia hi haw hna sih law Pathian bia in kan nunnak kan bunh a si ahcun kan chung nun ah daihnak in lam a kan hruai lai. Kan chung nun ah bawi rian a ṭuan lai i nifatin kan nun ah a ṭha le ṭhalo lam a kan hruai lai i kan nun cu mi nih an kan thangṭhat rih lo hmanh ah Pathian sin in vancung ah duhnak a tlin bantukin kanmah nunnak hmanh a duhnak a tlin tikah Kaleb le Joshua nih cun Bawipa nih lam a rak kan hruai, a kan kamhmi zong kan co ko lai. Amah belte kan lawmhter ahcun kan co lai. A ngaih kan chiatter ahcun kan sung lai ti kha an chim duhmi si. Bawipa naute kan chungah a nun taktak ahcun kan chungah a nungmi naute hi a bia in cawm lengmang ko hna sih. Amah he pawlkomhnak caan hmang ko hna sih law nifatin kan nun ah ṭuanvo a latu cu Bawipa a si lai. Sui nga an nihnak cu tidil a si. Nang le kei kan i lawmhnak cu Bawipa si zungzal ko seh. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Si tuzan lei caan ah Bawipa thangṭhatnak ah rak chuak khomi nan dihlak cungah le nihin caan ah Bawipa thangṭhatnak ah caan an kan hmanpiaktu nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi kha vun chim ta ka duh. Cun a pahnihnak ah nihin ah thawngṭha a kan chimtu Reverend Ram Mawng cungah kan i lawm tuk timi kha vun chim ṭhan ka duh. Atu cu kan zapi kan dir la le fa hla fungkhat kan vun sak dih in Reverend Thong Lian thlacamnak in kan caan kan dih te hna lai. Van sangpi khin vanmi nih leicung ah hla an rung sa. Nang nih a hun lehnak ah an hla kha an rak ter. Cungnung bik ah thangṭhat pa. Cungnung bik ah thangṭhat. Bethlehem khua ah ra law ngakchia cu rak zoh tuah u. Aw in au cio tuah u. Bawipa Khrih kan siangpahrang pa. Cungnung bik ah thangṭhat pa. Cungnung bik ah thangṭhat. Vanmi nih an thangṭhatmi cu cawkuang ah nan hmuh lai. Mary le Joseph le tiah Bawi Khrih thangṭhat cio u sih. Pa. Cungnung bik ah thangṭhat pa. Cungnung bik ah thangṭhat. Tuchun Tuchun hika amah thangṭhatnak hmun ah amah thangṭhat awkah le amah sunlawih awkah le amah biak awkah a rak chuakmi vialte hna nan cungah le a kong tampi ruangah hika hmun le hma ah ra kho loin mah le hmunhma cio mah le umnak cio in amah thangṭhat i a bia hla rak ngaitu vialte hna nan cungah Pa Pathian i kan dawtnak, Fapa Jesuh a vel le Thiang Thlarau umpinak, Thiang Thlarau hawikomhnak cu atu le zungzal nan cungah hmun camcin ko seh.